sest et sa ei mõtle selle peal, ma panen täis tuleb peale, nüüd roller läheb kiiremini. Ja siis lõpuks oligi, sain aru ja siis sõitsin kogu aeg täis tuledega. Ja see oli üli hea, sest et kõik olid üli kadedad, kellel, vaata siis tegelikult politsia, kes nende rullikutega mõõtmas rollerite kiirust, et noh, sest et kõik sõitsid üli kiirelt ja see oligi see, et nagu sellele pandist tava tuleb peale ja naks oli. See on väga hea, siuke hea. See on see salajane Batmobiil sul, vaata. Oh, keegi ei tea, mis jama on. Plus, vaata, kui sõidad nagu päeval ka, siis vaata, üli ere tuleb, noh, kõik vaata, sa, noh, sa kuradi läigid, vaata. Muidugi. Sära on see rolleris, vaata. Kus juures mootorjatega sõidan, suht tihti sõidan ka täis tuledega. Sõidan puhtid selle sama, sama jama või? Hei, jänkud! Sellel laupäeval, 12. veebruaril, olen oma päranduse poisi tuuriga Haapsalus ja pühapäeval Rakveres. Näeme seal. Tahad introt teha ka või? Mis me introks teeme? Ma ei tea, mida iganes teha. Sula raha lauale panna ja võrrelda. See on see intro, mida me teeme. Jah, see on see, kus noh, meil on new money ja old money, vaata. Ma ei tea kumb on kumb. Ma oleks old money, ma eeldan, sest nagu paps on rikas, mitte mina. Toi. Ja siis sa oled new money, sest sa oled nagu päriselt välja teeninud. Jah, ma olen rikas selle koha pealt, et see kontekst on alati see, et ma olen Comedy Estonia mõttes rikas, mis noh, tähendab seda, et mul on veits üle keskmise palk Eestis. Ja. Ja see, et mu vanemad on rikkad, on ka see, et nad ei ole surnud. Jah, see täpselt ongi. Et noh, see, see on ainuke kriteerium, mis teeks peab olema vaata. Barjäär on üpris madal. Jah. Ja see, kas on kõik mingi, oh, Rock, sa räägid ka või, et sa vajamad rikkus, sa sõidad Hyundaiga, vaata, mis toimub, vaata. Siis ma mingi, et no jah, aga see ei ole see rikkus. See on lihtsalt naljakas. Täpselt, täpselt. Ma hakkasin mõtlema see nädal, et kui rämedalt kuulus tegelikult, või noh, kui palju Tänni elus toimub. Nagu mõtle selle peale, et minu selle aastane karjäär on üles ehitatud selle peale, et Tän canceldab. Kogu mu tuuri schedule nagu, mis on nagu jaanuar ja veebruar on puhtelt Tänni cancelite peale üles sõidetud. Kas see olis hea? Ma teen vanemuist, vene see saia puru, mis seal on, ei ole nagu väike saia puru, et selles suhtes nii ma olen siin, et see on crazy. Jah, see on nii canceled lihtsalt vaata. Ta ise canceldab ennast. See on hästi huvitav. Ainuke tüüp, kes paneb endale neid alljuupe. Jah. Ta on nagu see kaitsemängi, kes viskab vastase läljuubi ette, et pane üle minu. Ta on hea, et noh, kõigele jaa ja siis noh, lõpus ei ja natuke pisar. Jah, kus juures ma sain ka oma esimesed tuurid ja suuremad spotid tänu sellel, et see vend nagu ei on nagu võimeline tegema asju. Ma mõtle, kui kaugel ta võiks jõuda. Kui ta teeks. Jah, kui ta natukene planeeriks. Yeah. Mõtleks läbi, ütleks, aga mis oleks kui ja noh, mitte nagu siis kaks päeva enne kui ma ei tea, Kasper saad minna vanemuisse teha ja siis ühtlasi vene ei, see on väga hea ja. Lihtsalt noh, kogu see kaardimaja, mida ta ehitab, sest me oleme nagu Hendrikuga, kuna me nagu Hendrikuga rohkem, et noh, ta ju teeb neid noh, projektijuhte ja manageb tuure. Ja nüüd just selle minu tuuri ja kõige sellega, kuidas ta nagu üritab minu tuuri ja siis Hoti tuuri nagu jongleerida, siis me naerame seda, et Tän on kodus enda arust see Frank Underwood House of Cardsest, kus ta arvab, et keegi ei saa aru. Üli head skeemid asjad, double blade, kõik asjad, aga noh, tegelikult on see, et jõu, me kõik näeme kalendrit ja kuupäevad klapivad Tän, sa pead ühe valima. Aga ei, see on kõik on prioriteedid. Mulle meeldib see, et nagu kõik, noh, kõigile on, kõik on prioriteedid. Mulle emmik asja on see, Tänne lihtsalt mulle, et pakkus, et kuule, olukord on kef. Ma lubasin Sandrile, et ma olen Sandri tuurile sooja tegema. Ei saa. Aga ma tahan talle elistada lahendustega, mitte probleemidega, et kas sa saad minu eest teha. Ja ma ütlesin, et noh, muidugi nagu, jah, mul on kuupäevad sobivad, mul on vaba, aga noh, sa ka ei saa nagu anda Sandri nagu tuurispot ära, et noh, et selles suhtes sa võid öelda, et mul on olemas, aga et no pressure, et noh, et sa ei pea,
et ei oleks nagu nüüd mitte panna nagu Sandrit nagu sinna olukorda, kus Sandr on nagu et, oh shit, et noh, ma pigem kutsun Anni või ma pigem kutsun Popovi või Karli või kelle iganes nagu teise. Et tän ei saa anda spotte Sandri tuurile. Täpselt, on, see on nagu esimene punkt. Ja siis, ja siis Sandr nagu päris kirjutas mulle jääd, noh, tahad, nagu, et ma oleks nii kutsunud, et noh, et sellest tule. Ja siis rääksin Sandriga, siis Sandr tõi üli hea pointi veel, et noh, nüüd Sander tunneb, et või noh, kuidas ta ütles, oligi see, et nüüd on nagu see olukord, kus Dan helistab mulle, et loob pretsedent, või noh, loob situatsiooni, kus nagu kõne lõpus Sander peab Danil aitäh ütlema, et see on see, kui Dan nagu sõuab, et ei, sul oleks olnud probleem, aga ma lahendasin selle. Mis on nagu... See ongi see Frank Underwood. Ja täpselt, ta proovib nagu lahenda, aga noh, täpselt ja nüüd on see teine pool, et me ju kõik näeme neid tuuri. Et see ei tule ju üllatusena, et see on pull. Ja elavit. Plus see, kui palju telefoni kõnesid ma nüüd saan talt. Nagu ta ei, noh, ta muidu ei vasta mu kõnedele. Ta teeb nagu, ta on hästi skeptiline alati ja nii, aga nüüd ta helistab mulle õhtuti, uurib, mida ma teen, kus mul läheb, siis kutsub ennast minu poole külla. Siis ma ütlen talle ei. Ja siis ta mingi, no aga ma tulen ikka, siis ma mingi, ei, ära tule. Ja siis ta, ja siis kuidas ta mingi, et ei mees, ma sa ei saa isegi aru, ma pean tööl käima, ma pean stand-upi tegema. Mul on see, jah, Popov on 4 töökohta. Popov on praegu kuskil Ukrainas lihtsalt, noh, ta lahendab, ta räägib Putiniga praegu. Et noh, selles suhtes, noh, mis stress sul on, noh. Popov on Ukraina ainukene lootus, mitte sõtta minna nagu. Jah, see on nagu... Õpetaja palgaga. Jah, ta on õpetaja palk, siis ta veel, ta on mingi filmides, vaata see, nüüd toob ka see apteeker Melchon. Seda ma vihkan Eesti filmide juures. Jou, pange filmi nimeks apteeker. Jah, apteek. Miks ta peab olema apteeker ja siis mingi... Pfizer, me teame Pfizerit. Fucked up nimi ja... Pfizer. Melchon, ma ei oska häelda sa, kuidas ma pileti ostan? Melchren. Aja, nüüd on neselt. Melchren? Ma ei isegi ei tea. No me teame, mis... No ma tean, mis filmis mõtled. Ma ei tea, kuidas hääldada. No idea. Melcher. Jah, see on perses. Mjähkisnak. Mjähkisnak, apteeker Mjähk. Aga... Ja noh, ta teeb neid asju. Ta jongleerib nii palju rohkem asju. Pole kordagi kuulnud, et stress. Ta on professionaalne kaalulangetaja, sponsoritega on ju. Sponsord. Sponsord kaalulangetaja. Ponchikud. Just. Number one private comedian peale Karli. Jah. Nagu nii palju rohkem asju. Jah. Oma tuur. Enda tuur, jah. Ja noh, plus kõik muu. Nii et jah, ma ei saa aru, kus see stress tuleb. Kuigi praegu, okei, Dan, sellepärast keegi kuuleb pahaseks lähe. Danil on praegu korona. Koronaviirus. Ja... Väidetavalt. Väidetavalt. Seda ma tegin ka. Ta saatis mulle pildi kiiritestist. Positiivne. Ja ma olen nagu, mees, ma tahan, et sa oled seal pildi peal. Yeah. Sest muidu ma ei tea, sul on raudselt mingi, noh, tegelikult... Pidea, kuidas sa teed, kuidas see laeb, noh, kuidas see tuleb. Jah, sest muidu see on nagu, see on mingi suvaline pilt netist ja sul on tegelikult mingi teine side project, vaata. Yeah. Ja siis ta saatis mulle siuks, kus ta riist oli peal. nagu riist ja siis see test, vaata. Ja see on nii tänni asi, mida teha. Ta armastab oma riistal panna kuhugi olukordadest, vaata. See on nagu... COVID ei lähedale. Jah, in the spotlight. Tahab seda alati torgata sisse. Ta on selle eksperimendi peal, et noh, mis juhtub, kui noh, otsene kontakt, ja. Nagu seal, noh, isegi, noh, Karmen Joller ei tea. Ma arvan, ta võttis ka ja seda tikkuga proovi valest kohast, vaata. Ta võttis otse seest. Ikka oli positiiv. Mis on, noh, see on laulu peal, nagu laulu väljakul võtta, kui sa oled sinna seda COVID-i testi tegema, väga imelik sinna naiste rahva, kes see käib ninna. Ja see, et ma ei ole kindel, ma olen seda terve aeg teistmoodi teinud. Kindel. Ja. Aga ja lihtsalt, me rääksime enne vaata, lihtsalt vaata see finantsasi ka, mis ma nagu naersin. Vaata, ma ütlesin sul ka seda enne, nagu me see jalutasime, et mul on nagu tutvusringkonnas hästi palju neid vendi, kes on mingi üli hea koha peal kuskil, siis ma mõtlen, kuidas? Ja siis nagu see on mingi papsi firma või midagi. Yeah. Ja siis ma üritasin vahepeal kirjutada nalja, nagu sellest, kuidas nagu, et aga nagu mis siis, kui sulle nagu ei meeldi endale see papsi vaata firma, et kõik panevad sulle puid, et sa oled nagu mingi noor CEO vaata, saad mingi kõrged palka nii, aga sul on endal see, et misegi ei taha seda teha.
Aga see oli pombis, sest kõik olid see, et noh, publiku liikmed vaatasid, et see tundub unistus. Ja, aga võt, sellest see toimub nii mitmel tasandil. Noh, nagu see essence, kui me võtame puhtult selle rolli ja raha laualt ära juhtub ka igal pool mõjal, siis tegelikult ju näed mingi, kas või, ma ei tea, kellegi ema töötab kuskil poes, siis nagu kuna, ma ei tea, kooli kõrval lähed kuugi tööle, on see gümnaasiumi ajal, on see mingi ülikooli ajal, see on mingi muu asja ajal, nagu sa lähed ja sa hakkad ikkagi ju vanemat selles suhtes nagu jälgides käima ja sa kunagi ei mõte selle peaks, sa päriselt seda tahad teha, et noh, kui tihti, ja siis ongi need situatsioonid, kus siis inimestel tuleb päris elu vahele, kus keegi saab väga noorelt, ma ei tea, emaks, isaks ja nüüd sul ei olegi enam nagu reaalset varianti ja siis sul on tuksis, et noh, see, et kas sa oled nagu CEO, muidugi elu on naisi, ma ei ütle, et ei ole nagu, kui sul on nagu veits, noh, kui sul on lihtsalt valikud elus on rohkem, alati on lihtsam, alati on parem, aga see juhtub, noh, tegelikult see, ma arvan, see relatable bit on tegelikult olemas, et küsimus on, kuidas serveerida. Ja, siis ma vaatan, kas sa Neymari dokumentaali oled näinud või? Ei ole, aga mitu inimesed on rääkinud sellest, juba soovitavad. Las ma spoilin selle ka su jaoks ära. Spoil. Siis, kes ma spoilisin sulle selle vormel ühe, vaata, see uue võite. See, jah, siia maani on mulle lemmik. See on täiesti haige lugu tegelikult, lihtsalt nagu... Aga see oli upsikas. Ei, no jah, aga see situatsioon oli, noh, see oli, meil oli noh, kalli sõbra Matus, kellega me pidime hüvasti jätma ja juhtumisi oli samal päeval, noh, oli vormeli viimane sõit. Jah. Hooaja viimane. Ja üks huvitavamaid. Noh, tasavägi, noh. Nagu täiesti võrdne seis Lewis Hamiltoni ja Max Verstappeni vahel. Kvalifikatsioon oli ära arunud, pühab päev. Me läheme matustele. Ma ei too seda teemaks, sest et noh, sellel päeval oli ikka muisi teemasi, mida arutada ja mida rääkida ja kus olla. Aga me läksime sinna siis bussiga, kuna meid oli seal nagu noh, suurem seltskond, kes sinna oli minemas. Ja. Terve tee taktitundeliselt ei toonud seda teemaks, ma mõtlesin terve... Ja nagu bussiga, nagu samas, et Tallinnast läks buss nagu teise linna. Just, ta on mingi tunni äärne sõit, on ju. Midagi sukest. Ja taktitundeliselt ei toonud teemaks, ei olnud ka väga kursis, et oleks teisi inimesi, kellega seda teemat arutada. Et noh, ma olen rääkinud nii sinu kui Sandriga, oleme rääkinud NBA-st, räägime korvpallist selles, võttes me, noh, ma tean, et kui see ei oleks teema, ma oleks rääkinud juba sellest, aga noh, vormeliga ei on nii väga kursis ja see oli... Üle pikka aega siis esimene hooaeg, kus ma julgeks öelda, et ma peaaegu kõik, võibolla 2-3 erandiga kõik sõidud oli. Nagu see on hästi investeeritud. Ma olin investeerinud, mul on, noh, mul on see F1, see pass, et ma saan nagu F1 TV-d vaadata, subscription on nagu olemas, noh, ma olin nagu paigas terve aeg, mõtsin, nii tore, ma jõuan koju, vaatan, naudin, alustan otsus peale ja ma teen hästi tihti seda, et nagu, ma alustan nagu järel vaatamisega, et ma ei vaata nagu laivis, et ma jõuangi mingi tund aega hiljem või mingi vahepeal noh, mitu tundi hiljem hakkan seda vaatama ja siis mingi silmad kinni nagu vaatan niimoodi, et ma proovin nagu telekas mitte näha, mis see on, noh, Delfi notificationid üritan välja, noh, mitte midagi ma ei taha kuulda, teada, mitte midagi, et noh, kui ma siis vaatan algus peale ja reaalselt naudin oma tingimustel, täpselt pühapäev, noh, ma tahan magama jääda vahepeal sõidu ajal üles ärgata ja siis vaadata voodimete. Ja me jõuame bussi ja ma tean, et noh... See on siis nagu matustelt tagasi. Just, noh, kogu see emotsionaalne, noh, ma ei tea, see ei ole rollercoaster, see on lihtsalt, noh, ma ei tea, kosk, mis just üle käib. Ja ta raputab väga läbi nagu, jah. Ta tõmmab lihtsalt kõik läbi, see on, noh, raske. Aga see üks väike, noh, magus, väike vastlakuklike, mis sa tead, et seal on, noh, et see on veel nii magus, see neck and neck, noh, põnev sõit, noh, peab ju olema selles suhtes nagu, et noh, midagi peab seal juhtuma. Ma istun bussi, ootan, ei räägi, räägib riffime seal mingi muudel teemadel, vahepeal magame, noh, oleme niisama ja siis, noh, Roger Andre. Võtab lihtsalt, mitte kuski. Telefoni kätte, istub seal vaikselt, ooo! Lihtsalt, noh, sul on see, noh, see siiras lapselik rõõmu läge, vaata see, ooo! Maks võitis! Ja lihtsalt kogu minu püramiid. Kogu, noh, kõik see, mida mina ootasin sellest päevast lihtsalt, kõik, mida ma tahtsin, noh, nüüd mul on tund aega vihmasajus pimedas bussisõitu
Tapalt Tallinnasse leinas ja situatsioonis, kus mul ei ole mitte midagi selles päevas oodata. Mu päeva highlight oli matus ja that's it. Aga see on aru, miks nagu, vaata, no, see ongi täpselt see, et ma isegi nagu ei, noh, vaata, ma mõtlesin, et sa oled nagu täiskasvanud tüüp, on ju, et sa nagu, ma ei tea, miks, ma ei eeldanud, et sa oled ülikirglik vormeli peal. Ainu, sest nagu jah, nagu sa ütlesid, ei ole kordagi jutuks tulnud. Yeah, yeah. Ja nagu matust ajal, nagu siis üks teine poiss, siis nagu, kellega me oleme veid suhelnud vormelist. Mm-hmm. See teine poiss nagu ütleb ka mulle, et praegu võib üli pingeline sõit. Mm-hmm. Ja ma mingi jep. Ja siis ta ütles, nagu ta vaatas vahepeal telefonist. Mitte yeah. nagu siis selle tseremoonia ajal. Yeah, yeah. Vaid võtta pärast, kui oli see... Mitme tund olime seal. Jah, aga nagu pärast, kui oli see... Noh, kus see kohta öeldakse? Vaata see, kui puljongi ja selle piruka aeg on ju. Jah, just, just, just. Siis peielaud. Põhimõtteliselt, jah. Jah, peielaud, jah. Sellel ajal siis niimoodi aegajalt piilus, vaata. Mm-hmm. Ja siis mingi hetk ütles, läbi. Pole nagu võimalust ka, et Max võidab. Jah, yeah. Siis ma olin, fuck. No vähemalt ta proovis, vaata. Mm-hmm. Ja ma olin ise pettunud, sest ma olin enne ka vaata see ülipalju neid taktikaid, vaata Max oli mingi vihjand ka, et ta võibolla sõidab sisse sellele, vaata, või noh, teeb midagi haiget on ju. Ja ma olin nagu see, et noh, come on, kas sa siis päriselt ka ei proovid mitte midagi nagu, et just. Sa lasid lihtsalt Lewisel võita. Just. Ja ma olin nagu väga pettunud. Mm-hmm. Ja kõik see samamoodi, see kõik see kosk on, mis sa ütlesid, on üle käinud. Ja siis ma lähen nagu bussi ja ma olin nagu fuck. Ja ma võtan telo lahti, scrollin Instas reaalselt kaks postitust või midagi. Ja siis mul tuleb selle oranji taustaga yeah. Max Verstappen. Ja mul oligi, mul oli nagu nii siiras see nagu kultse retrieveri see, et noh, ta lemmik mänguasi tuuaks. Yeah. Ja ma mõtlen, jah, sa istus ülehedal mulle ja siis ma veel tegin selle vaatu, kus ma nagu, noh, ma olin taga lebost yeah. elos ja siis ma veel nagu kummardasin ette, yeah. et oleks nagu ekraani kahan ütlesin, Max! Ja see, kuidas ma mäletan, kuidas sa võtsid kirja, sõid nagu mingi Türagel! Ja ma tõmbusin, no ma läksin nagu nii šokki, sest ma olen räige põdeja ka. Yeah. Ja ma nagu ei saa, noh, mul oli nagu full set, oh my god. Ma nagu rikkusin, noh, ma rikkusin nagu kõik ära praegu vaata. Mul oli nagu siuke tunne nagu, noh, nagu, noh, keegi oleks, noh, nagu, et see päev oli niigi jube ja et nüüd see läks nagu kordades jubedamaks ja mina tegin seda. Ja mul oli see stress, ei ma mäleta, ma jõudsin veel koju, no ma olin terve tee, esiteks, vaata ma tõmbusin üli endasse peale seda, ma olin mingi veits aega, scrollisin instaat paanikas lihtsalt, et mingi fuck, et mis ma tale veel spoilida, aga ma olin nii mures ja siis ma olin mingi, ei tule, ma proovin ikka midagi nagu rääkida ka, ma ei saa nii vaata, et see tundub liiga veid, noh, et ma pean tulema enda mingist veidrast mugavust soonist välja, et ma nagu kardan ja lähen telefonisse. Yeah. Ja siis midagi mingi rääksime paar seda ja siis said mingi, ai, no hea küll vaata, et... Nojah, eks ma siis nagu vaatan seda sõidu lihtsalt üle vaata. Ja ma läksin koju, ma läksin naisena mingi, et ma ei tea, ma ei tea, Kasparil mingi šoksi või midagi viima, ma ei tea nagu mingi, ja siis ma ei näe ka mingi lõpet ära, sa põed nii üle, sa ei hakka tõra šoksi, ma mingi, no jah, äkki mingi kombi karvut või midagi, et nagu ma ei tea, et see oli nagu väga päed, sa ei olnud seal, ma ei mingi ülistressis, terve õhtu. Ma mäletan, ja siis kuni nagu, ja kui ma järgmine kord siin mingi maigil või kuskil ka nägin, siis mulle ka see, et see on vihkab mind kindlalt. Nagu, sest mul, minu peas oli see, see su reaktsioon oli siuke, et sa oled nagu terv, noh, et sa sõitsid ise karti kunagi, et sa oled nagu... Oma sõber, vaata, oli noh... Yeah. Ma tahtsin olla selle osa. Ja, et sul oleks nagu mingi, noh, pikk mingi family tradition, teata mingi rämedad vormel headid, vaata. Ja siis, jah, ei, ma olin nagu täiesti, ma olin nii löödud. Aga me saime üle sellest. Ei, tegelikult see on üldse midagi. Ma arvan, noh, see ongi see sellise situatsioon. Yeah. Ma ei olnud nagu tegelikult nii kettas, et selles võttes see... Ei, muidugi, aga lihtsalt ma olen hästi selline, ma reageerin hult üle, niiks asjad. Ma, vaata, ma räägin, no ma sain enne särtsu, vaata, sa nägid, mis ma räägin. Ma nagu põen ja ma olen, ja ma ei tea, miks, aga see ongi jah, juhke kuidagi. Ma julge vaata mingi, kui mingi asja on natuke enegi õudne, mingi õudukas, mingi film, kus on mingi ehmatamiskohad, ma ei vaata, ma lihtsalt ei saa. See oli see, vaata, ma rääksin sulle, et üks uus, et on üks uus huvitav sari Netflixis, et soovitan vaata. Yeah. Kas see on õudne? Kas see ehmatab? Ma mõtlesin, okei, ma ei tea, nii tugev reaktsioon on. Yeah, ei, sest ma lihtsalt nagu, ma vaatasin reaalselt seda
Vaata siis kui hullult popis see, mis see oli see mingi lapsed? Squid Games. Ei, seda ma ei ole isegi vaadanud. A Stranger Things. Yeah. Ma mäletan, ma vaatasin seda nagu niimoodi, et mingi 2, 3, 4 osa. Vaata see siis, kui nad veel ei näidanud ära, kes see paha koll on. Kui seda, aga nad kogu vaata, nad ehitsid üli hästi seda hirmu. Suspense oli kogu. Ja ma vaatasin nagu kodus oma seinu ja ma olin mingi äkki tuleb ka. Ja ma nagu ja ma kartsin kuni selline, kui ma nägin selle kolli ära ja ma olin nagu odav CGI, I'm good. Ma ei karda enam. Aga ja ma ei saa kunagi sellest aru, et nii fun, õudukas, pull. Vaata, Ari räägib ka kogu aeg, kus tal on meeldib biffidega koos vaatada. Mitte kõige healthy source, nagu kust juurde. Ei, ma olen alati, nagu juba noores peale ma tean seda, et vaata, olid mingid, vaata, kui hakkad, vahepeal oli vaata see vanus, kus kõik olid mingi ei kohting kinno ja siis oli ka mingi, et sa pead mingi õuduka võtma, siis piff tuleb sulle ligi ja värki ja mul oli nagu see, ma panin siis ma ütlesin kohe nagu siis niimoodi, aata vaid teitimine pole siis mulle siis ma olen nagu see, et ma ei lähe elu sees see on nii näilekas, vaata need noorus põlve mingi teitimis oli, ma mäletan mul oli täpselt sama asi, et noh, ma olin veel Pärnus, kas on üles meil oli Mai kino Ja Mai kino oli, selles suhtes oli pull, et kui sa talve sinna läksid, seal ei olnud kütet sees. Et see oligi nagu jopega veel, nagu siuke cozy ja siis seal tegidki siukse nagu ühendasid nagu need joped ära ja siuke... Mingi täitsa või mõelda. Väike siuke nagu intiimne, siuke telk. Tavai. Aga noh, siis noh, selle teine pool oli ka siis see, et kes nagu vähe vanemani teitisid, siis nema kasutasid teistmoodi seda telkera selles suhtes, aga noh, ta oli siuke suur saal ma ei kõvita isegi ette, ma pakun puusalt et ta võis olla siuke 350 kuni 400 kohta isegi, et ta oli ikka selles suhtes siuke suur saal ja siis ta oli siuke lai hästi lai saal siuke hästi sita ekraani ja siis seal oli pull oli talvel, et jope kes sa siit vaatasid ja siuke aga see oli see teidi spot, see oli ainuke kino sellel ajal, Pärnus ei olnud rohkem kinosi ja siis pidid, läks bussiga sinna, seal ees oli bussi peatuskõrval oli Selver, Selverist võtsid veits mingi kummikommi, sest et seal oli kallim, sealt võtsid popkorni ja siis läksid nagu vaatama tavai, see on hea, siis ma nagu ja üldse vaata see noor, nagu see oli nii gift, kui vaata kui sul oli olema oma place, sul oli oma autot, siis kui palju nagu muud effortit läks üldse nagu mingi kohtingut või asja peale ja ma mäletan, mul oli ka kunagi nagu see, et ja vaata, mul oli ka nagu põdesin olnud, ma kartsin, siis ma mäletan, mul oli nagu üks sõbranna, kes läks nagu me saime nagu mingi üli hästi läbi vaata, meil on nagu mingit nagu selles mõttes nagu me ei meeldinud üks teisele ja aga ma mäletan seda, et ta rääks mulle nagu ta rääks üli detailselt mingid asja, kus ta käis mingi tüüpidega teitidele on ju ja mul oli lihtsalt see, et ma nagu mõtlesin Jesus Christ, need vennad on mehed. Et nagu ma, noh, sest ta mingi rääkis mingi siukest asjaga, et saime kokku mingi üli fun, läksime mingi riidepoodi, ma olin juba, vihkan riidepooda, ma ei suuda eluses olla. Ja siis oli mingi, ja siis võtsime mingi paar riideset, läksime kabiini ja siis keppisime kabiinis. Ja nagu ta ütles, vaata see, kus poes nad käisid. Ja ma olin nagu mingi oma peas, nagu, aga kas keegi nagu ei näe, ta lähta kahekesiga, ja mul oli nagu nii palju küsimusi ja ma kõndisin läbi seal poest mingi päev, lihtsalt, et näha nagu kui julge sa pead olema et türkutega väljas käia ja siis ma vaatasin sa kabiini ja ma olin nagu ain't no way ma ei teeks seda nagu praegu, ma ei julgeks nagu no nüüd veel eriti, sest nüüd on see, et ma täis sealiselt, nüüd on nagu tagajärjed vaata nagu seaduslikud tagajärjed seaduslikud imelik aga midagi nagu ei juhtuks vaata alajalisena ei juhtuks jah, aga noh, nagu ikkagi nagu täiskasvanud inimesel on sul on see, et noh, mis me, see juhtub ära, aga ma pärast on suga kassa järjekorras koos et noh, me läheme ju pärast rimisse koos, me oleme pärast rimi järjekorras ja sa vaatad mind ja noh, mis ma nüüd teen noh, ma ju jooksen ära nagu, see on see kõige hullem pool, et ma isegi, ma arvan, see täiskasvanud nagu ma päriselt, ma arvan, et ühelt maalt see ju lõpetab ka selle ära kaotab et see ei karda enam nagu mingi politseid või mingi turvameest, aga sa kardad nagu seda, et ma pean elama selles reaalsuses ju pärast edasi, et see on ju pood, eriti kui see ongi
ma puutun nende inimestega kuidagi kokku. Noh, kui selline asi juhtub, ma mäletan iga inimese nägu elu lõpus. Noh, ma mäletan neid rohkem kui mingid, ma ei tea, inimesi, kes on maike käinud tegema, see oli nii imelik situatsioon. Ja nüüd, kui ma näen teda, noh, teispool tänavat, ma juba pean, noh, ma pean teise linna minema korraks. Ja eriti kui jah, kui sa on mingi Pärnu või väiksma kast, ma tean, mul on Pärnus ka tuttav, siis nad ütlesid kogu aeg seda, et talveperioodil käid väljas, sa oled sisuliselt oma klassikaaslastega pidud olnud. Ongi. Ja, et sa tead nagu kõike, siis on veel eriti rahv, jah. Et no Tallinnas sa veel saad, vaata nagu see, et võibolla ei saatu, aga jah. Ma lihtsalt, jah, ma ei kujutanud seda, et ma ei nagu... Pärnus teavad kõiki. See on nii kreisi situatsioon. Noh, ja see ongi... Kui see üles kasvad, noh, sellel on omad plussid ja miinused, noh, suured plussid ja miinused, et see on üli lahe ja tore, et sul on selles suhtes, et noh, kui sa saad mingi, ma ei tea, uue inimesega tuttavaks, sul on hästi kiiresti võimalik, noh, sul on milleski rääkida, noh, et mul on need, sul on järsku mingid ühised sõbrad juba läbi nende, noh, sul on hästi kiirelt võimalik üles ehitada mingi, noh, lahe suhtlus lisaks siis kõigele muudel topikutele, noh, lihtsalt see aitab kaasa, kui sul on mingi raamistik, mille sees nagu mängida. Ja kui sul ongi mingi, noh, ongi sealt mingi veel veidi lisainfot küsida ja mida kõike veel on. Aga teise poole pealt see ka siis nagu surub siin nagu üle mõtlema ja surub siin, noh, narveerima. Ja sa ei saa väga seda teha, et noh, Tallinna mõttes sa ikkagi saad nagu seda veids, et sa nagu saad ennast nii-öelda just kui vaata nooremigi veids ümber kujundada. Just. Et sa saad minna veids teise keskkonda kõik uued inimesed ja nüüd sa saad nagu just kui puhta lehe. Ja sa saad veitsi rohkem age'i ka kasvatada siin. Vaata, see on näiteks nagu... Ütleme, Tallinn on ka veel nagu kefa näide. Tallinn on ka väike. Tegelikult üle suur linna. Aga no, kui ma näiteks lähen naiskale Pariisi külla, siis see on täiesti crazy. Vaata, seal on see, et inimese nii palju ja siis, noh, ma ei tea, see, kuidas sa nagu Tallinnas välja paistad versus nagu Pariisis välja paistad. Noh, Tallinnas on nagu nii lihtne teha midagi lollakat. Noh, ma vain lehma jalgane, noh, ja juba on, noh, crazy, noh, inimesed vaatad, nagu ma oleks lollakas vaata. Ma nägin, noh, ja siis sa oled nagu Pariisi ja sa näed, mis tegelikult on nagu, noh, iseloome, mis tegelikult on karakter ja väljapaisme. See on mitte sittegi, see on lihtsalt nagu mingi, noh, jalanud, noh, seal on inimesed kõnnivad tänaval, jongleerivad lihtsalt nagu mingi, ma ei tea, põlevate bowlingu pallidega ja see on nagu tavaline asi, mida sa näed. Noh, ma elasin Hollandis 5 aastat. Ma olen istunud Hollandis pargi mingi peal, kui üks inimene, ma ei tea, kui stables inimene oli, sõitis BMX-iga mööda ja ma ei tea nalja. Kus oli Tildo ja ta siis, et sõitis ja istus seda sisse välja. No, ja see on nagu, noh, see on see nagu karakter, et sa peaksid meelde jääma seal. Noh, et nagu see, kus see inimene omadega nagu, noh, mis journey see inimene oli nagu eraldi, noh, tal oli full neon spandex nagu seljas ja noh, seal oli nagu full out, see ei olnud lihtsalt see, et ta lihtsalt siis BMX oli ka roosa ja tal oli neon roheline spandex ja seal nagu oli, noh, dokument oli kõik oli nagu lahti leigatud ja lihtsalt sõitis ja nagu vänsutad seda sisse välja ja lihtsalt istud seal ja noh, ongi, et okei, et see on siis nagu see karakter ja see on see, mis nagu välja paistab, mitte see. Jah, see multitasker lihtsalt see on. See on päris hea nagu, jah, et sa tunned võibolla vabama, sest ma mäletan näiteks seda, ma veids olen siuke veidrik, vaata, aga ma nagu ka ei mõtle väga selle peale, mida nagu teised võiksid arvata, aga ma ei tea ka midagi väga kreisit, on ju, sest ma lihtsalt ei ole siuke vend, aga ma mäletan seda küll, kui ma nagu, näiteks mingi noorem on ka, ma mingi, nüüd ma ei ole seal väga palju nii teinud, aga, no et vaata, kui on kiire, võtad kuskilt mingi, ma ei tea, rimis pitsa, mida iganes, siis ma lihtsalt kõndisin, vahet ei ole ostukeskus, tänava peal, bussis, ma lihtsalt sõin seda. Ja siis osad on mingi, ära nii küll söö, vaata. Et see on veider, et sa sööd siin. Siis ma nagu, aga mis ma siis ootan, kui see läheb külmaks, jõuan kuhugi ja siis see on, fuck it, ma sõid ära, ma viskab minema, ma vähem asju kaasas, vaata. Aga jah, lihtsalt see võibolla jah, see vabastab, kui on nagu rohkem inimesi. Sest mulle ka täiesti, vaata, see mingi, ma, kui ma läksin, vahetsin kooli, vaata, läksin gümnasse teise kooli, siis ma mõtlesin kohe, tavai. Ma proovin nüüd nagu teistmoodi, et ma ütlen rohkematele asjadele jaa. Et ma proovin nagu mingi, ma hakkasin mingi kooliüritustel osale, ma vaata muidu varas, ma ei viitsin kunagi teha seda. Aga siis ma olin nagu, ma siis proovin,
ja ülilahe oli. Yeah. Ja ma avastan, ta teeb mulle nagu tegelikult meeldivad need asjad. Ma olen nagu eluaeg, võt, mingi kahes trennis käinud, kunagi vaba aega pond. Gümnaasiumis mul oligi see, tavai, ma lõpetan nagu trennis käimise nagu ära, et ma lihtsalt nagu proovin saada seda teist osa. Mm. Aga väiksemas linnas ja või kui on vähem inimesi, siis ma ei kujuta ette. Sa pead kuidagi nii palju enese kindlam olema võibolla, et teha mingi full muutus nagu. Absoluutselt. Või see ongi nagu... Minul on seda reinventimist nii palju olnud. No, mul oli see, et käisin 9 aastat põhikoolis, Pärnus ühes koolis, läksin gümnaasiumisse teise kooli, täpselt sama teema. No, ikkagi saad vaata, see sõpruskond jääb ju maha, kes sul ennem nagu klassides oli, nende inimeste probleemid, kellega sa seal neid jagasid ja need jäävad ka ju maha, et need asjad, mis nagu survestavad käituma ja olema nagu nii nagu seda. Vähemalt mina saan küll öelda, et mina olin väga palju nagu mõjutatud oma inimestes, kes mu ümber olid. Siis noh, gümnaasiumis oli see esimene vabanemine. Nüüd 11. Klassi ma läksin Soome kooli. Et mu pere vahepeal koolis ära, nüüd ma läksin rahvusvahelisse kooli, läksin Soome. Uuesti reinvent, vaata. Full reinvent. Nüüd saad see hello, vend, vaata. No nüüd ma olen eestlane. Ma olen Küprokiga olen nagu kooli. Ja siis sealt edasi ma läksin Hollandisse ülikooli, uuesti reinvent. Vahendasin Hollandisse ülikooli, reinvent. Ja siis läheksin tööle Hollandis reinvent. Eestisse tööle tuli, noh, kolisin Eestis tagasi, noh, jälle uus isiksus, haksin stand-upi tegema uus isiksus, noh, et noh, seda on nagu hästi palju, aga see kõik aitab nagu selle lootsimisel kaasa, et noh, selles suhtes, et see loodki endal situatsioon, nagu sa tahad olla ja järjest rohkem sa avastad, mis meeldib, mis ei meeldi ja läbi sellega, et milles sa reaalselt hoolid ja mis, ma ei tea, mis kommentaarid sul lihtsalt lõpuks üle peal endavad. Ma näiteks ei saa nagu Ma mõtlen ka nagu stand-upi puhul just vaata, mis aitab on ka see, et ma mõtlen ka, et ei ole nagu asja, millega ma nagu otseselt saan nagu nii-öelda nagu failida või mäsa panna, sest nagu savib, ma saan aad mingi looselt ja see võttis nagu nii palju stressi nagu või pinget, mis mul muidu oli eralus ära, sest mul oligi nagu savivad, siis on lugu, mindi huvita, rockin omas tempos, teen omi asju, et see nagu täiega... See on siku huvitav aeg ja nüüd ma näen nagu mul nagu väike vend vaata on täpselt selles vanuses, ta hakkab nagu, ta on 11 klass ja nüüd ongi see, et nagu, noh, kiift on vaata, noh, nüüd muidugi on see ka naljaks, ma nägin just üks päev mingit videot, kus tal mingi väike päda, aga ta on nagu praegu on mingi minus pikem, suurem, nagu ei, nagu ja lihtsalt nagu naljakas on lihtsalt näha seda, et kus nüüd ongi tal see, mingi käib ka seal, noh, ta muidu oli terve aeg see, et ma ei... Mina mingi ajateenistusse vist küll ei ma võibolla proovin ikka ära saada. Ja nüüd ta lambist räägib mingi, et ja ma vist ikka käin ära vaata. Ja siis mul nagu see, et ära mine. Nagu kust tuleb see julgus või asjad nüüd ja siis mul on ka nagu see, et see nagu naljakas näha seda. Et ma nagu elan selle nagu uuesti läbi, lihtsalt sellepärast, et ma mingi näen nagu läbi tema seda veid. See on see kuvitav. Võibolla see, sellepärast ma nagu jätan ka nii noore mulle. Et ma nagu ja ei ma mingit videomängu temaga koos mängin nagu netis ja siis tema mingi sõprade, kes ma vahepeal muigan ka saad et nad on 17 ja ma olen 25 ja me teeme sama asja vaata ja aga ma arvan, et nagu see kes tänapäeval on 17 versus see kui sina olid 17 versus see kui mina olin 17 on ka täiesti erinevad loomad et see kui palju informatsiooni, mis nagu kujundab noori tänapäeval on kindlasti teine, et noh, see ei ole nagu mingi see ei ole mingi vabandus ühelgi pedofiilile või mingi see ei peaks nagu olema nagu selle perspektiivalt, aga just nagu see, et kui hoopis teistmoodi mõtlevad vähemalt väga, mul on endal ka mul on 16 aastan, ei 14 aastan väike novend et noh, lihtsalt ma ei näe, et ma oleksin niimoodi suutud mõelda nagu tema mõtled. Jah, see on fucked up, sest mul on kogu aeg selline tunne, et ma olen vaimselt samal tasemel. Versus, noh, ta vahepeal hakkas mulle rääkima mingi kryptoost ja asjast ja siis ma ei nagu, I'm out. Nagu, jah, you do you, mölla, tee asju. Noh, ma ei mõtle üldse sellest asjade peale. Või nagu mingi, täna rääksin Naaniga ka just, siis oli mingi, no siis ma saan ka aru, et ma ei ole nagu selles mõttes täis kasvanud. Me rääksime mingisugusest mingist ettevõttes, kelle läheb just mingi hästi või midagi kasvamas on ja esimene asja, mis Naan oli mingi huvitav nagu, see on aksja selts, et saab siin osta ka aksjad ja ma ütlesin nagu, ja siis ma taipasin nagu, ma ei mõtle kordagi siuks asja peale, nagu ma võin saada nagu selle skuubi, et Lakers võidab see hooaeg finaalis mingi, noh
4-3 või midagi annas on ju. Mm-hmm. Ja ma oleks nagu, nice. Ma, ja ma ei mõtleks kordagi. Panusteks, paneks ekra siis teeks mingi. Ja. Täiesti null. Ma olen nagu nii ja siis ma mõtlen ka, et see ei ole nagu hea. Aga ma, ja, ma ei ole nagu business savvy. Ja, aga see on, ma arvan, kõik need asjad on sellised, et ma arvan, et inimesed ei peaks tegema asju, millest nad päriselt ei hooli. Et kui siin päriselt ei, täna ei huvita mingi investeerimine või selle asjade peale mõtlemine, siis nagu, miks ennast nagu suruda seda tegema? Et ega see reaalsus, et tee, et küll midagi ikka täppi läheb, aga see ka nagu väga palju parem on, et ma arvan, see peaks nagu nautima seda protsessi ja noh, ongi, et noh, hakkabki huvi pakkuma mingi hetk, noh, ei pruugi, aga kui hakkab, et noh, kuidas lähevad erinevatele ettevõtetele ja panustad sinna, noh, vastavad, mis su motivatsioon on, et kellel on mingi portfelli arendamine, kellel on reaalselt, noh, ma ei tea, saunum on asi, mis on hingel ja meeldib, teeb ägedaid saunakeriseid ja tahad lihtsalt investeerida sinna ettevõttesse, siis do it, noh, et nagu mis iganes nagu keda huid. Ja ei, siis ma proovisin, nagu ma tegin selle, kui vaata karantin oli stand-upi saanud teha, siis ma või vaata see, siis oli see, kõik rääksid kryptos kogu aeg, ossin, nimi oli Safe Moon, ma ei mingi tavai, nagu see turvaline, nimi ütleb ära, see on turvaline ja siis ma ei nagu mingi nice, pain mingi väikse summa sisse, siis mõtlesin, noh, et no proovides ikka vaata saab, tegin papsile seda ka, kuna ma tean, et mu isa on kogu aeg nagu see, et, no, et ma võiks olla nagu asjalikum vaata, mis pain kryptosse veits vaata, vaatasin ära mingi värk vaata, ja siis oli niimoodi nagu ma rääksin nagu liiga vara, sama õhtu vaatan, nagu summa on tuubeldanud ja ma olen nagu that's how you do it ja see oli mingi, noh, tollel ajal ma käisin veel ülikoolis ka läks naise juurde, ütlesin, kuule, savi ma ei lõpetagi ära, milleks mul see rahad liiguvad järgmine päev, noh, mul olegi nagu õhtul magama minnes, scrollin netist Lexuseid vaata, siis mul on see, ma, no, see next up, no. Uus auto, mul on vaja. Ja siis hommiku järgmine üles sügavas miinuses. Ja nüüd nagu naeran, mul on nagu see wallet või asja on alles vaata. Ja siis ma mingi iga mingi paari kuu tagant vaatan seda summat. Noh, sest vaata, nad ütlevad, ei, las ta istub seal, mida teha. See läheb järjest väiksemaks. See põlgu vaikselt. See on nagu nii sügava laugus. Ja siis ma nagu naeran iga kord selle peale. Et nagu, sest miks, noh, ma ei olnud nagu kursis, vaata. Mul on nagu see, et üks sõps ütles mingi, noh, mul ongi paar sõpsi nagu teevad seda asja mingi. Ja siis üks ütles mingi, oh, jah, mees, 10 kilo pluss siis, vaata. Ma mingi, muidugi panen siis, vaata. Täis auku. Nüüd, ja siis oli see, vaata, nüüd oli see mingi Enefiti aksete teema. Kõik ostavad, ma olen nagu 100% scam, aga juu, ma siis võtan ka. Midagi aru ei saa. Ma ei tea, mis asi Enefit ongi, for real. Nad on mingi energia asi, I guess, nagu mingi Eesti energia, Eesti gaas. Minu oleks kõik sama asi. Ja siis ma ei mingi, et no, äkül siis vaata. Äkül, no, paab peale. Paab peale, jah. Nii loll ka. Aga ma, nagu, ma ei suuda seda. Ma, nagu ma ei saa sellest osast aru, et ma nagu peakski siis, või noh, I get it, et mingeid inimesi huvitab on ju, vaba aeg, noh, Rauno samamoodi vaata, scrollib kogu aeg oma neid mingi aksaturu, neid kordi graafikud asju. Ja ma lihtsalt, noh, ma ei tea, ma tahaks nii väga see vend olla. Aga mul on... Aga vabse ei suuda. Mul on ümber ringi kõik sõbrad täpsamasugused ja noh, ma olen, nagu mina või nagu need vennad, kes nagu panevad? Ümber ringi, kes panustavad, aga ongi, kes investeerivad, möllavad, teevad, noh. Ja ma nagu mul oli mingi hetk oli ka see, et noh, holy shit, et ma pean ka mõtlema mingi pikaajalise tuleviku ja kogu selle asjade peale. Ja siis ma mõtlesin, nagu, fuck, ma ostsin korteri endale, see on üks minu investeeringud. Ja siis mul on see, et no, mis me ennem rääksime, noh, mul meeldivad vanad autod ja mootorrattad ja asjad ja... Ma investeerin endesse siis ja võibolla ma kaotan, aga kui ma kaotan, tead mis, ma fucking sõidan vanade autode ja mootorratastega, mul on sitaks fun ja mul on reaalselt, et ma naudin seda, mis ma teen. Ma ei naudiks seda, et ma pean mingi scrollima, kas nagu turg läheks üles alla, sest ma olen ka see inimene, et kui ma panen see raha sinna sisse, ma ei suuda, siis ma mõtlen terve aeg, et ma oleks saanud osta auto, ma oleks saanud, ma ei tea, mul on, okei, reisile mul kõige raskem minna, reiside peale mul kõige raskem kulutada, see on üks asi, mis mulle meeldi. Et nagu kui ma tunnen, et nagu reiside peale raha panemine on minu üks kõige raskem. Hästi paljud on see, et neil meeldib käia. Mulle meeldib see, et mulle meeldib panna investeerida oma kodusse, et mul oleks nagu kodus nais olla. Sa oled siuke pesapunuja? Pigem küll, et mulle meeldib, et mul on nagu kodus on mõnus, hea, noh, kõik asjad niimoodi, sest et ma olen kodus kogu aeg.
mul on jumala savi, kas ma olen nädal aega vahepeal kuskil mingi Tenerife, no ausalt ei huvita. Ausalt, noh, mm. noh, ma tahan minna, mul meeldib maailma näha, mul meeldib reisida, aga mul meeldib, kui mul mingi point seda teha. Yeah. Et nüüd mulle meeldib see mõte, et noh, et kui ma nüüd lähen kuhugi, et tahakski minna mingi stand-upi tegema ja nagu selles suhtes nagu käia ja selle, nagu, et mul on mingi eesmärk sinna reisil või noh, kuhugi välismaale minnes, midagi teha, midagi näha, midagi proovida, midagi katsetada, aga mind ei huvita see, et nagu ma nüüd, osad inimesed võtta pead kolm korda aastas reisil käima, neli korda yeah. aastas reisil käima. Nothing like that. Ja see on nagu crazy. Mul on nagu mingi mõned kohad, mida ma, kuhu ma tahaks minna, aga igakord kui läheb planeerimiseks, siis ma vaatas, et... Et ma nagu, ma kuidagi ei, ma suudan nagu niimoodi, et kui on tavai, nüüd kohe piletid lihtsalt minek, mm-hmm. mul on savi, aga kui ma pean nagu mingi tavai poole aasta pärast, leiame selle akna, mul on see, et ma ei lähe kunagi. Ei no juba ongi, et noh, ma nüüd panen praegu oma raha ära selle peale poole aasta pärast kuhugi minna või nalja teeta. Mm-hmm. Ja, yeah. noh, ma tahan kohe midagi teha. Ja, yeah. ainuke asi, mis ma, kui sa ütlesid, et sul meid autod ja vaata, mõtika, mis ma kujutaks, et ma teeks, oleks kellad. Not. Nende kohta ma, aga siis on, aga need on nii fucking kallid. Ja ma käin aegalt vaatamas kellasid nagu netist ja mingi loen osada kohta ja käin nagu, kui on vaatanud mingid poed, mm-hmm. siis ma käin need vaatamas. Aga siis ma läksingi full selle peale. Ma vahepeal juba, ma aiesin ühte kella, mis yeah. oli nagu kallis, kallis kella, aga ma olin nagu fuck it, äkki ma teen selle essa vastu ära vaata. Mm-hmm. Ja siis viimasel hetkel, noh, ma läksin mingisse sügavasse auku ja siis ma olin mingi, okei, see ikka ei ole see kell savi. Ja siis läksin lihtsalt, mul on praegu ongi see tema, lihtsalt kasiot, mis on üli odavad, kuniks ma saan selle raha kokku, et ma ostan mingisuguse päriselt siis okei okay, asja. Mm-hmm. Ja see oli nagu kena kell, aga see kella firma oli siuke. Ja siis ma olin nagu see, et see ei ole päris mõistlik. Sest noh, tegelikult ju vaata, nendega saab ka ju, noh. Aga kui sügaval auku sa lähed oma researchis ja selles nagu, noh. Ah, ma nagu, ma teen nagu seda, et kui ma leian selle kella, on ju. Yeah. Siis ma tegin kõigepealt niimoodi, et ma võtan nagu, noh, tolle ühe kella puhul on ju, oli see, et kõigepealt googeldan, siis loen mingid neid artikleid või asju, kus seal on vaata mingid infod, mingid kella need eksperdid. Siis ma panen YouTube'i, vaatan seal mingi eri kanalid läbi, sest ma olen nagu see, et see üks vend võib öelda seda, et see on halb või hea, aga ma ei usu, sest see vend näeb kahtlane välja. Just. Läheb järgmine vend. Ja siis ma olen nagu veidras luubis, Kui mõlemad vennad räägivad nagu, et tavai, vaata, siis mul on ikka see, et see võib mingi skämm olla, ma ei tea. Ja siis ma nagu loen nii palju ja nii kaua, kuni lõpuks ma jõudsin selleni, et ühesõnaga see kell, mida müüdi, see nagu netist, vaata, kus ma jõudsin selleni, et ma hakkasin vaatama, et wow, oota, see nagu see taial või vaata see, mis on seal nagu taga, see tagataust, yeah. see nii-öelda sein, vaata, see ei matchind. Selle mudeliga, mis ma veel nagu olin näinud mujal, siis mul oli see, okei, kas nad üritavad mingit feiki müüa. Okei, mingi skämm on siin aus. Mingi full skämm. Et ma maksan oma higi ja naljadega teenitud raha on ju. Ja see, ma saan mingi skämmt kella. Ja siis ma tegin seda, et ma nagu, ma uurisin veel. Ja lõpuks ma sain nagu teada, et sellel mudelil või sordil ongi nagu mingi kolme erineva taustaga ja ma olin nagu tead mis, I'm out ma olin nagu see, et ma ei tee uuesti seda safe moon'i ja ma nagu bail outisin, eks siis ma teen researchi selleni välja et ma lõpuks olen, tead mul ei ole seda vaja täpselt sama, noh mul on ma suudan ka mingi crazy researchi, noh Niimoodi, kus nagu kolm päeva minu elust ongi mingi väga spetsiifiline toode. No ma just hiljuti oli siis see, et just rääksin nagu naisega, et kui me no, otsime siis korteri praegu Pariisis on ja see ongi see, et ärme pane telekat, pane projektori. Mul kodus üks projektor on, väga ei kasuta liiga vali. Mingi vana, ma ostsin seal pandikest mingi reaalselt mingi 60 euriga. Ja ainult kriteerium, et HDMI kaabel oleks. Ja siis nüüd ongi, siis mõtlesin, et ostaks nagu sellise projektori, kus on vaata see, et see, nagu, mis mulle teleka juures hullult meeldib kodus on see, et mul on telekal on Netflixi nupp. Siis ma ei vaata Eesti kanalid nii kui nii, ma saan panna Netflixi või YouTube'i kaks asja. Need on ainukesed kohad, kus ma üldse mingit videokontenti tegelikult tarbin. Ja siis ma mõtlesin, et üli hea oleks, kui mul oleks projektori peal täpselt sama. Et noh, ma panen projektori tööle ja nüüd on, siis hakkasin uurima, mis seal on, tung, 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 tung.
nüüd ma olen nagu teen mingi cross-checki selle vahel, mida Prantsusmaal müüakse, mis on nagu reviewed, mis on best of 2021, et äkki nüüd on discountiga. Yeah. Et noh, et mul ei ole ju vahet, et minu jaoks ma ju avastan 2022 selle, mis oli 2021 hea, et ma võin veids ajast maas olla nii kaua, kui see on hea diiliga. Ja see ongi lihtsalt mingi 3-4 päeva süva analüüsi, research, siis on see, et mul ei ole isegi kodu Pariisis. Lõpet ära! Kui paneks fookuse nüüd äkki sinna, et otsime kõigepealt place'i ja mingi seal. Aga lihtsalt mingi suva mõte, et ai, üli nice oleks, kui oleks projektor. Aga projektor peab olema kallis. Või nagu, mitte kallis, või nagu hea kallis. Hea, just, just. Sest seal ole, jah, muidu need kehvemad ei mängi neid tumedaid värve väga vaata. Täpselt. Siis on nagu sitt. Me jõudsid täpselt sama koha peale. Jah, jah. Aga vaata, see on see info, mida ma tean lambist lihtsalt tänu papsile vaata. Et nagu ma ei ole ise nagu obsessed, aga... Ma sain teada, vaata, ma olen alati teadnud, et see on nagu luumenid on olulised nagu projektori puhul on ja see on nüüd nagu uus meti, on nagu ansi luumenid, mis on siis, nagu ma aru sain, siis vist... Ma võibolla sain täiesti valesti aru, aga see on kuidagi võetakse seal, mis nagu tagasi kiirgab nagu vastu seina veel. Et nagu mitte, et see, mida see projektor nagu välja ajab, aga nagu reaalselt nagu see, et aga siis see sõltub sellest materjalis kagu peal seal asetus. Aga see on mingi standardse asja peal tehtud, et seal võrreldakse nagu ikkagi nagu sama asja peal, aga just nagu see, et mitte, et kui palju see projektor nagu välja annab, vaid nagu ongi just ka, kui palju just selle nagu ekraani peale jõuab, mis see päris valgus on, et mõned on lihtsalt see distants nii hullult suretab ära selle, noh, et lamp just kui ise lähedalt mõõta, see on üli võimas, aga siis kui mis reaalselt päriselt tuleb, on ongi nagu mingi mõhenja. Ja selle anegistel kella asja, ma läksin nii kaugel, ma juba mõtlesin nagu maksupettuse välja, kuidas odavamalt saada kell. Ah, see on üli loog. See on väga kirjut juba. Ei, ma ei nagu full on. Ja. Ma tegin kell 2 öösel nagu kõne, kus ma ei nagu see, et mul ei nagu, noh, selles mõttes maksub, et ma ei nagu, et joo, kas ma saan nagu luksuseset kuidagi panna nagu firma arvele. Noh, et nagu mis see, vaata, see piir on nagu. Noh, sest tegelikult ei tohi, on ju. Aga sama, ei, aga miks ei tohi? Kui sa... Noh, see läheb just kui esinemise alla, vaata, et mul on vaja midagi. Täpselt. Aga vaata, seal nagu minu peas oli see, et no jah, aga ei get, kui see oleks mingi odavas, aga ma ei nagu see, et see läheb nagu luksuskellad alla juba vaata. Ei nagu luksuskella kelle jaoks. Jaa. Sa räägid sinu jaoks luksusega Dave Chappelle jaoks. Ei, see, no, täiesti suva asi. Varba rõngas. Ja siis ma olingi nagu see, kui... Ja see oli kell 2 öösel ja ma mäletan, ma helistan nagu meie ühele töötajale. Naiste rahvas on ju. Ja ta on nagu vaata unine. Siis ta mingi, mis on Roger? Ja ma ütlesin tale, kiire! Ja siis ta mingi, oota, okei, okay, oota. Ajapäevast mingi vaikselt üles. Ma olen nagu, kiire! Ülioluline! Ja siis ta on nagu mingi, okei. Siis ma ütlesin, läpaka juurde saad mine. Ta mingi, jaa. Kohe lülitan sisse. Delfi lahti. Ja mis juhtus? Ja siis tal oli nagu täiesti see, et mingi jama on, vaata. Ja siis ma olin nagu niimoodi, nii, saatsin sulle lingi, vaata. Siis ta teeb lahti, ta mingi, Roger, miks ma mingit kella vaatan? Kell on 2 öösel ja ma ütlesin, vaata. Ja siis ma nagu, noh, ma sain aru, et okei, see on võibolla, jah, ma ei nagu ei mõelnud selle peale, et kell on 2 öösel, on ju, inimesed ei ela samas tempos, mis mina. Ja siis ma tegin seda, et ma tegin väikse seda joogi, ma ei mingi, vaata, Sander ütleb mulle kogu aeg, et ma lähen üle aja. Mul oleks vaja firma arvele nüüd see kell saada, et ma ei läheks üle aja. Ja siis ta pani kõne kinni. Ilmselgelt. Ma eestin tagasi, mul oli see, et ei, saad aru, sa pead aru saama, mul on vaja see kella. Ja siis ma nagu jõudsingi nii kaugel, et tavai, et vaatame, kas nagu tohib see teha, et ära ei praamatu pidega läbi, kuidas üldse on, noh, ei tea ju vaata. Et kas tohib niisugused asja teha, et homme räägime üle. Ja siis nagu ma tegin nagu veits researchi veel, järgmine päev ärkan üles, teem veel researchi ja siis ma jõudsingi sinna. Tegelikult mul ei ole vaja. Ja siis ta on juba see, et tavai, ma rääksin ära, no idee poolest saab, siis ma unustan see kellasi üldse ära. No mida sa oled, see oli eilne teema? Jah, ma olen, mul on juba uued jahimaad. please, munakell. Ja, aga see oli nagu lihtsalt, ma ei teagi, ma nagu jah, mul tõenud nüüd impulsid, kus ma hästi kiirelt tahan midagi teha õhtut ja aati. Ja ma ei tea, mis teema seega on. Ei, see on crazy, see jõuad lihtsalt mingi mindspace'i, kus sa lihtsalt oledki, nüüd asjad peavad hakkama liikuma, nüüd peab mingi muutus tulema, nüüd kohe ja kõige hullem, vaata, need asjad tulevad, et see impuls asjade tegemine on lihtsalt see, kui sul on see võimalus neid teha ka, et nii, vaata siis, kui sul hakkab mingi kuklas, nii kui sa saad aru, et okei,
mingi, noh, et ma olen, sa oled tuuritanud, sa oled asju teinud, sul on nagu, sa oled teeninud raha. Yeah. Ja nüüd see istub. See istub ju nii yeah, sama. Yeah. Ja see teadmine on tavaliselt see, mis nagu viib mind sinema, et ma vaatan, et ma ei teagi, ongi ainult kolm auto praegu, ongi ainult üks mootorratas, noh, yeah. ongi ainult üks kuri naine kodus. Et noh, nagu, yeah. et see, noh, see tuleb mingi asja ja siis ma ajate mõtlesin, et kui oleks nagu veel suuremad summad. Ei, see oleb täitsa lolliks üle. Siis... Ma oleks full Kanye West, kes lihtsalt veidrustega tegeleb. Sa oled näinud vaata neid, mis need Venemalt impordib, neid vaata need mingid... Need autod või? Jah, vaata oh, neile rattelised need... Elektri pickupid või? Või millest? Mitte elektri pickupid, mingid süksid, mis läbi maastiku sõidavad Venemalt, no, sõidavad ujuvad vee peal ja mingi... Teile mingi nimi oli ka nendel nagu mingi... Oota, ma tean küll. Ma töötasin vahepeal laos, parkisid seal ees parklas võid need. Aga tõsi, jah. Jah. Aga need on need, millel on ja sul on garantii on mingi 2 kuud või midagi autol või? Ma ei tea, aga ma tean, et nagu Venemaal tehakse neid ja siis nad saad nagu agati kui kõndes usasse neid importima ja siis ta vist oli mingi 10 tükki enam ja mostnud ja see oli nagu erinevatel inimestel nüüd annud ja saadnud. Nad on sellised, nagu mingi Venem, mingi kalurid kasutavad neid, võtta, mingi, no kohta Eestis on ka, võtta peipsi peal käivad, on suurte ratastega, võtta, et noh, et kui jääst läbi vajub, siis ta läheb nagu ulpima vee peale, yeah. aga see ongi nagu spetsiaalselt ehitatud sellised tehasest ja suudavad igalt poolt nagu läbi sõita, läbi noh, mingi tundrate asjade peha ja no, selles võttes kütuse mõttes nagu efektiivsed, et suudavad nagu väikse mootoriga kaugel minna. Siis ta oli nagu neid oli mingi noh, lademetes osnud. See on hea, nüüd kui ma mõtlen selle peale, sa tuleb kunagi, mul nagu tädi mees oli nagu suke nagu jõukas on ju. Ja siis ma mäletan, ma läksime neile külla. Ja no tal oli nagu mingi purjekas ja asjad on ju sõitis nendega. Või noh, jaht vist öeldakse on ju selle kohta, suke suur. Yeah. Mitu masti oli. Aga siis igatahes täiesti lambist lemmiskord külla ja nagu ei saa parkida sinna parklasse maja ette, sest seal on lihtsalt 4 vaata seda hõljukit. Yeah. Vaata teed need, mis nagu, sul on mitte nagu, nagu selle rooliga, vaid nagu selle lenksuga. Yeah, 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 yeah. 4 tükki ja nagu mingi full võistlus värvid asjad yeah, peal, vaata. Yeah, yeah. Nagu, ja kõik sama ka, nagu see mingisugune punas ja kollas aga mingi... Seda oli koos tellitud, on ju. Ja jah, sõike ülitäki, vaata yeah. ka veel. Ja siis ma olin ka nagu mingi, mis värk on, vaata. Ja siis tädis ka, ei tea, mingid õljukid. oli lihtsalt ütles, no idea, millal ta nendega sõidab. Aga 4 neid oli vaja. Ja see oli nii naljakas. Ja need olidki mingi, need olid ta loobi peal mingi 1 suvi. Jah. Yeah. Ja siis vist müüs ära või midagi ja, või pani ja. Kuhugi hoiul, ma ei tea, kordagi sõitmasi käinud, sest muidu ikka nad kutsusid meid ja, ka ja. Vaata, kordagi. See hõljuk, ma arvan, et neid hõljukeid ei pandud isegi tööle. Ei, see on väga mis on nagu, see on täpselt nagu jah, aga just nagu 4, et ma arvan, ma ikka nagu natukene paneks varvast vette, et no, alustame ühega. Aga vaat, see ongi see, et... Ota, see on täpselt sama asja, et noh, ma ei tea, sa ostad jeti endale, mis ma nüüd lähen nagu üksi jetiga sõitama, üksi on igav sõita jetiga. See mida. Siis ma olen see, et noh, teisi tingu nii ostab, ma ostan siis 2, nii, aga samas kõrd siis kõrd 8 siin ka vitsi ka vaata, et noh, ta oks ikka pundiga minna, pohvad 4. Et noh, kui sa oled nagu seal maal vaata, et siis on nagu, sul on fun, vaata, noh, kuhu sa lähed üksi hõljukiga, aga kui sa rokid nagu 4 kohale hõljukitega, see on nagu, et mingi thing on. Ja see on nagu crew. Jah, täpselt. Yeah. Aga mis on nagu ka, vaata see, minu mõttes oli, ma ei julge nüüd vaata, aga minu mõttes oli Kevin Hart, vaata ta on mingi autofanat, on ju. Mm-hmm. Ja minu mõttes kuskil intekas midagi ta rääkis, et oh, üks parimaid asju, tal on palju uunikume, sõpsid tulevad, iga üks võtab ühe ajal, ma sõidame linna peal. Yeah. Ja siis, aga ma ei ole nagu autotüüp, vaata. Yeah. Eks siis minu käest on nagu see, et ma ei kujutaks elu sees ette, et ma lähen sõbrale külla, siis nagu sõidan oma autoga sinna. Ja siis võtan teise auto. Võtan mingi haigelt ägeda auto, on ju. Mm-hmm. Kallis. Mm-hmm. Ja nüüd me sõidame sellega koos. Ma oleks terve aeg stressis. Et äkki ma lõhun, noh, ma ju ei tea, kogemata käigu vahetus läks veidral. Tead see. Tead, kui ta teeb see. Ja saad nagu, siit läheb midagi vist. See suvi ma panen su mingi vana auto palju. Ma ei julge. Vaata, ma olen piisavalt põdeja, et ma tean, et ei, juba väikses peal ma vaatan naabripoisse rolleri, ütlesin, davai Rocks, sõidame, et sa võid ka sõita, ma ütlesin, ei, ta ütlesin, okei, okay, tule taha siis lihtsalt, ma ütlesin,
ei, sest minu jaoks on nagu see, et tagant ma kukun surnuks ja rooli ma ei lähe, sest kui see katki läheb, siis ma olen dickhead. Tead, mis mul oli? Mul oli roller, ei, yeah. Ja siis me olime linnas, tegime vesipiipu, see oli nagu huge. Full no, see. Mul oli eraldi seljakott, mis oli vesipiipu seljakott. Oh my god, sa oled see tüüb. Ei, mul oli, noh, nagu selles võttes, see oli nagu, see oli alati kõik asjad ready to go. Noh, ma tulin koju, viskasin ühe seljakott ära ja oli välja minek, siis oli nüüd vesipiipu seljakott nagu kaas on. Tavai, sa olid mingi sõed, mingi... Ei, noh, see oli, noh, see oli nii räpane asi, et isegi ma sain nagu väiksen aru, et noh, siin ei ole mõtet nagu head seljakotti kasutada selle jaoks, et selle jaoks peab nagu eraldi asi olema ja see ongi see, seal oli, lisaks oli veepudel, oli ka hästi oluline, et see nagu kaasas oleks, et noh, vette nii vahe. Mingi ettegi piimaga, aga mis ma siia maani proovin vahepeal mõelda, et nagu lihtsalt, et vesipipu peaks pesema või noh. See riknenud piim seal lihtsalt. Mingi soe piim. Milles? Nagu kes ütles, et keegi on siit rohkem tossu tuleb. Ei, no loogiline, pane malma sisse. Anyway, siis mingi asi oli puudu ja mul oli roller. Ja siis me olime niimoodi, et mina ei kaks tüdrukut ja siis üks tüdrukut, siis tal on nagu need asjad olemas. Ma olen siit nagu, et ah, et no võtan ma nagu roller ja käi too asjad ära. Aga nagu temal ei olnud nagu rollerit. Ja siis ma nagu küsisin tegest, et no jõu, et no, sõita oskada. Yeah. Ja siis ütles, et aah, jah, muidugi oskan. Come on. Yeah. Come on, roller. Muidugi oskan. Siis pani oma telefoni, pani veel istme alla. Nagu sinna... Jah, nagu teeb seal pagassi, teeb lahti, siis paab sinna lihtsalt peppu alla. Ei, lihtsalt nagu istme alla sinna. Sest ta oli just oli saanud uue iPhone, see oli, siis tuli just nagu iPhone 3G äkki või 3GS või mingi sõike tuli välja siis just. Nüüd võtab mu rolleri ja see nagu Pärnus Rüütli tänaval. Nagu vaata, kus see mu roller parkis seal, kui sa oled Rüütli tänaval, hakkad minema seal bussijaamas, kus see rong on, vaata, see seisab seal. See no, täpselt seal parklas seisiski. You know? Ja siis ta nagu tagurdes ja siis pidi nagu otse minema, lihtsalt minema. Ja ta hakkas minema, aga kohe oli. Kohe oli. väga keruline sõit tuleb siit. Yeah. Ja siis ta... Sa tegi oota seda asja, mida teevad kõik, kes ei oska rolleriga sõita, aga nüüd kui nad saavad aru, et nad ei oska, aga proovivad, ta põi kaasi põhja. Ta põi kaasi põhja. Ja nüüd ta sõitis otse nagu äärekivi suunas. Ja mitte nagu süüke, nagu meil nüüd täna nagu Euroopa Liidu süüksed mugavad äärekivid, vaid see oli noh, see oli nagu nõuka ja Pärnu äärekivi, mis oli nagu ma arvan, noh, mingi selline, noh, selles suhtes, see oli, noh, see oli sein, pooleldi sein. Ja ta sõitis rolleriga otse sinna sisse. Ja saad aru, see roller, lihtsalt ma seisan, keset, noh, mingi suvapäev, keset trüüd tänavad päeval, noh, ja lihtsalt vaatan, kuidas mu roller sõidab, lendab otse õhku ja siis kukub külges alla ja siis see tšik kukub teise, noh, rolleri kõrvale külges alla. Ja siis ma olen et nagu, ja mu roller, noh, korpused, kõik asjad, noh, igale poole laiali. Ja siis nagu, noh, jooksime nagu sinna ja siis see tšik lihtsalt, noh, näeb nagu, milline mu roller on, näeb, milline kõik need asjad on. Tõuseb püsti ja mega nervis. Siis et äkki iPhone on kõikki. Ja ma olen siuke, mu roller tänaval laiali. Mu roller on tänaval laiali. Mul on nii suva su iPhone'ist. Sa võitsid, et sa oskad sõita. Yeah. Ja nüüd on nagu see situatsioon, et noh, mida ma teen? Noh, mida ma... Noh, ma ju just sain selle rolleri. Ma ei lähe ju koju ja ei ütle, et noh, joo, et mul nagu sõbranna sõitis katki selle rolleri. No. Keegi ei usu. Keegi ei usu, noh, isa sõidab mulle sisse ju. Noh, selles suhtes, noh, mul oli veel, noh, mingi Hiina roller, aga nagu Hiina rollerid, vaata, nagu sulges Hyundai, vaata, nad tulevad mingi paremate featureitega kui need asjad, mida sa päriselt osta tahaksid. Ja mul oli enda aprilia, mul oli Keyway, vaata. aga Keyway üks asja oli mingi see, et ma sain nupus tööle panna rolleri, mis, noh, kõige loodim asi, mida üldse teha. Siis ma võin nupus tööle, et sa keegi ära sõita. Mina. aga siis oligi, et ma ei julgenud nagu koju minna, et, noh, et kuule, mul nagu rolleri katki. Ma panin seal mingi nurga taha ära,
siis mu sõbra isa tuli võttis selle üles viisimisele kuhugi garaasi ja mul on noh esi hark ju kahvel on ju täiesti viltu täiesti sodi null raha ka et seda korda teha mingi 100 tutvus pidin läbi koolima et nagu noh kõigepealt lammutame rolleri laial võtame esihargi ära ratta küljest ära nüüd viime selle hargi mingi metalli töökotta kus mingi vend ajab selle mingi kuumaks painutab selle sirgeks nii nüüd on hark on korras noh üle nüüd on hakkab plastikute korda tegema lihtsalt ma olen elu sees mingi õmmend plastikut kokku lihtsalt noh teed mingid augud ja siis mingi pood ja siis silud ja mingi liimid ja möllad ja lõpus oli niimoodi et nagu vanemad ei saanudki kunagi teada ma tean teda siia maani et see roller nagu oli noh põhimõtteliselt maha kandmise äärel ja noh mingi leedu trikke tegime et need tagasi tuua ja see ja see roller on mul tegelikult siia maani alles päris hea aga siin nagu ei häirinud näiteks see et sa tead et ta oli sodi juba ja et kas ta, kas sul tekkis nagu see et nüüd ta on veel rohkem minu roller kuna ma tegin selle peal tööd või sul oli see et fuck ma oleks nagu natuke kauem tahtnud seda tutikat rollerit nautida ai seda mul ei olnud et see et nüüd ta nagu minu jaoks oli lihtsalt see roller mul on see rolleriga üldse mingi me niimoodi proovisime sõpradega nagu piirajaid maha võtta noh lihtsalt sest et noh 45 jesus kellel selle jaoks aega on yeah. ja siis lihtsalt noh lihtsalt võtad teed samamoodi research'i ja uurid noh kus on nagu elektroonilised piirajad mehaanilised piirajad kõik võtsime maha kõik võtsime maha kõik võtsime maha roller sõidab 45 kilomeetrit tunnis täiesti perses noh aga mis oli juhtunud oli see et mul oli varem läinud suunatule relee plokk oli läbi läinud mingil põhjusel nagu kärsas läbi ja siis noh ma tean et nagu see juhtus ja need kaks asja peavad kuidagi omavahel seotud olema ma ei tea küll kuidas võibolla keegi ütleb et ma olen idioot aga nüüd roller sõidab ikkagi 45 kilomeetrit tunnis sõidan üks õhtu koju pimedas panen täis tuleb peale järsku vaatan kiire on risk vaatan nagu et oled ainult nagu 45-ga sõitma onju vaatan mingi ringi kurat kiiremini läheb ju yeah. vaatan kella 89 kilomeetrit tunnis ma olen nagu toimib jess parim roller noh mine pekki kuradi tegi selle kuradi katastroofi läbi nüüd noh kurat hakkas tööle yeah baby järgmine hommik hakkan kooli sõitma noh ma ei teadnud et see siis täis tuledega seotud oli panin tavaliselt tuled nagu tagasi peale ikka 45 noh noh ma ju ärkasin hommikul teadmisega et ma sõidan 90-ga läbi Pärnu linna kooli noh yeah. ma magasin 10 minti kauem sest et ma olin no problem no yeah. problem mu roller läheb 90 välja pohui nagu sest et noh kiiruse piirang siin ainult autodele rollerite yeah. highway aga no. see oli jah see aeg mis siis ei pidanud lube ka tegema onju ei või sul pidi juba vä pidi ikka jaa aga siis ei pidanud numbrimärki vahepealt jaa mingi teema oli jaa numbrimärki on rolleritele et luba pidi olema aga siis ongi ärkad hommikul üles mingi täis tuledega sõida siis mul läks reaalselt mingi ülikaua aega ma pidi noh mõtlesin kõik asjad läbi mida ma see päev teistpidi tegin nagu et kas ma pean mingi teist kütsi või mis ma tegin sest et sa ei mõtle selle peale et ma panen täis tuleb peale või, nüüd roller läheb kiiremini ja siis lõpuks oligi sain aru ja siis sõitsin kogu aeg täis tuledega ja see oli ülihea sest et kõik olid ülikaded et kellel vaata siis tegelikult politsei kes nende rullikutega mõõtmas rollerite kiirust et noh sest et kõik sõitsid ülikiirelt ja see oligi see et nagu sellele pandi lihtsalt tava tuleb peale ja naks tuli see on väga hea siuke jaa see on see salajane Batmobiil sul vaata oh, keegi ei tea mis jama on pluss vaata kui sõidad nagu päeval ka siis vaata üliere tuleb noh kõik vaata sa noh sa kuradi läigid vaata muidugi sära on seal kui sa rolleris vaata kusjuures mootorrattaga sõidan suht tihti sõidan ka täis tuledega sõidan puhtalt selle sama, sama jama või sama jama ei ole et aga lihtsalt autod näevad paremini et puhtalt ongi et see latern on vaata heledam ja noh päeval sa ei pimesta ju kedagi ja pigem sa oled kogu aeg oled see vähem nähtud pool ja aitab paremini silma sõida tõi sest tea ma ei ole hea kunagi ma olen ühel teisel naabril veel see pocket bike vaata see on häige asi ja ma tahtsin pocket bike'i peal ma ei sõitnud kordagi ei see on ju see ju noh see paki kokkugi ennast nii väikseks ju see on ju noh ma painun suht okilt ma arvan isegi aga ma läheks veider välja ja mul oleks mingi noh põlved oleks ja põlved oleksid mingi õlgade kõrgusel või midagi sest aga lihtsalt nagu ei ma ei julgenud kordagi sõita ja see oli naljakas sest tal tuli mingi Soomest
mingi sugulane või keegi, kes nagu võttis selle ja siis nagu läks kvartali ringile ja seal ehitati ühte maja ja ta pani otse vastu. Tead see ehitus suur prügikast, see kuradi metallist. Lihtsalt face sinna, kuradi põlv, õlg, rangluu. Roided, mingi täiesti sodi. Pidi nädalaks tulema külla talle lahkus teisel päeval. Nagu, ja siis mul, ja siis ma mäletan, mu vanemad olid veel eriti mingi, no näed, tahtsid sellega sõita, eh? Siis ma olin mingi väga hea, et ma ei sõitnud. Mul on, ja ma sellepärast ei julgegi mingid asju teha. Enough, jah. See on... Aga kõike tuleb mõistusega. Ja ma tean, aga minul oli toona ikkagi see, ma mõtlesin see, et aga nagu kui ma kukun ja ongi see, tulebki see mingi body damage, vaata. Nii. Siis nagu, noh, ma tunneks sest liiga sitalt, et ma sittusin kõige teise asja ära, sest vaata, mul oli nagu seda, et ala, mulle meeldi, ma nagu hoian suht oma asju ja ma nagu, ma vahepeal ei kannata seda välja, miks mul vahepeal ei meeldi mingi laenata inimestele asju või nii, sest mul on nagu see, et ma tean, et nad ei hoia seda asja nii nagu mina hoiaks ja no näiteks kunagi mingi laenasin sõbrale seda Vice City, mul oli nagu see paksu karbiga, tead see, kus sa võtsid nagu raamatut lahti just ja siis seal oli see kaart See oli mitme CD-line asi, see oli on lihtsalt nagu play plaat, see oli install ja play. Ja eraldi. See kaart oli ka. See kaart, see oli fucking banger ja siis ma mäletan, ja vaata kõigelt sa tuli seal mingi sliivisest välja see raamat, seal olid mingid ägedad pildid, vaata mingid asjad ja siis ma mäletan seda, et laenasin sõbrale, sain mingi pool aastat hiljem tagasi ja see oli tal nagu reaalselt, ma läksin nagu, noh ma olin tema pool vaata mingi nii, see ma hängin, siis ta on mingi aja, ma olen sul mängu tagasi, ma olen mingi aja, thanks. Ja siis ma nägin, kus ta võttis selle lihtsalt mingi virna ajalehted alt ja see oli nagu nurgad maha vaata aetud, siis see sliiv vaata, see oli nagu tõesti lössis, kaardi peal oli mingi jogurtid aetud ja ma olin nagu see, et thanks mees, ma ei öelnud tule midagi vaata, ma lihtsalt thanks ja ma lihtsalt igakord, kui ma saa vaatsa, ma olin, god damn it lihtsalt. Never again. Ja, sest kui ma olen mingit asja, noh, siis see on full klaasi taga, noh, ma võtan nii õrnalt vaikselt sisse, ma ei julge nagu, noh, Et jah, ei tea. See on näleks, et sõike põde jääl. No, aga ma põen nagu räigelt. Ja ma olen nagu germofoob. Ei, mul on hästi palju sõikseid asju, mis on... Ma ei saa öelda, ma olen nagu tõsine germofoob, aga ma olen nagu mingi piirini germofoob. Et endeks suvel ma ei taha prügikasti puutudagi, talvel mul on savi. Sest talvel on lumi igal pool, siis ma võtan käega lund pärast ja siis mul on chill. Jah, ei, see on fine. Aga ei, siin... Aga ma selles suhtes saan aru, jah, et nagu asjade laenamine, asjade... Laenatud asjade kasutamine, see on sõike asja, et see on osad inimesed on väga liberaalsed. Jah, ei osad on seda minu asjad vaata lihtsalt. Ja näiteks ma ei saadest aru, kus mingi Dan kannab mingi, noh, Sander mingid laenas üks kord mingid aluspükse kannab neid, vaata neid, mis on neid nagu ujumispüksid välja, need mingi planeetidega. Rockib neid kogu aeg, mul on see, ma ei tuleks, noh, kordagi selle peale. Mul on ainult halvad kogemused mingi laenamist ja niukest asjadega. Jesus Christ. Stress ka, vaata, et see on... Ma ise olen väga hea asjade hoida. Mul on seda printsiip, et mul meeldib asju kasutada ja mul ei meeldi... Nii, noh, ma võiks nagu, ma saan läppar ja ma võiks selle karbi sinna poodi kohe jätta. Ja lihtsalt, noh, et nagu never gonna need it, never gonna use it. Noh, tšau, noh, forget it, blau. Noh, kõik kohe viskan minema, pärast mõtlen, et äkki oleks vaja on. Et selles suhtes... ei suuda hoida. Ma tunnen, et kui ma pean asju hoidma, siis juba takerdab mu kasutamist sellele, et siis ma ei tahagi seda. Et kui ma pean nüüd nagu mõtlema, kuidas ma seda kasutan, et siis juu, siis ma tegelikult ei taha seda. Ja mul on olnud ka seda, kus ma vahepeal mõtlengi niimoodi, et oh my god, ma ju ei naudi seda asja nagu täie rinnal, siis ma alati hoian ennast tagasi. Aga ma ei tea, ikkagi, ma kuidagi noh, nüüd ma vaikselt õpin seda. Ma näiteks need ketsid, Ma suutsin, ma pain esimest korda need jalga ja ma läksin kuidagi vastu mingi auto, mingit asja, niimoodi, et see hall osa läks nagu süsi mustaks. Ja ma nagu, need olid esimest korda jalas ja ma olin nagu lihtsalt see, et on nagu rikutud. Ja siis läksin, hakkasin, ma tean seda, et kui sa teso ja paberiga vaata õrud, saab üli kõrgesti plekka maha. Tavaline see käe teso ja salf hakkas või midagi vaata. Suht kõik toob maha. Sest ma ei saanud see kuidagi maha. Ja siis üks kõigest saad aru tegin. Ma nagu maigi lõin, pajan. Ja siis hakkan, aga punase salfakaga. Ma ei mõelnud. Ma ei teadnud. Kõik roosa. Ja nüüd ma olen nagu, noh, veel see, nagu okei, mustus tuli maha, aga see on roosa. Võtan veel valge salfaka, proovin päästa.
kergelt on roosa toon. Aga sain nagu enam-vähem lahti. Aga mul oli ka see, et ma pain need nagu peale seda päeva, see oli nagu rongi õnnetuspäev minu jaoks nende ketsidega lihtsalt, pain need ketsid nagu tagasi sahtlisse ja siis lihtsalt mingi kaks nädalat ei käinud nendega. Ja siis ma mõtlesin, oota, kas ma nüüd päriselt ei kanna neid või? Et nad olid mugavad ja lihtsalt nagu come on, seda isegi ole näha, kui keegi ei tea, ta isegi ei saa aru. Ja siis oligi mingi 2-3 korda peale seda, kui kantsin, iga kord vaatsin seda kohta. See pole päris see, mis ta oli, võtta. Ja nüüdseks olen üle saanud. See on tore. Aga lihtsalt nii kaua võtab aega sellised asjad. Ma ei tea, see on selline veider. Kiiks. Ja aga see ongi see, et kui on, siis on. Mis see ikka? Ja täpselt jah. No ma proovin sest nagu üle saada. No nagu naine ütleb kogu aega vaatamegi. Roger, nagu see ei ole nii hull, vaata. See ei ole nii hull. Ja siis mul ongi noh. Plus nagu jäta noh. No, ma ei tea, kuidagi nagu... Ma ei tea, mis surve sellega on. Nende asjade hoidmise sellega. Võibolla lihtsalt ongi see, vaata väiksis peal on kogu öeldud mingi, et hoia asju, asju tuleb hoida. Mm-hmm. Kõik see full teema. Ja siis nüüd nagu jah, kuidagi ei suuda nautida. Mul väiksis peal suudad asju hoida. Noh, ma olen alati olnud see, kes uued teksad kohe slaidi koolis põrandal põlvili. Noh, kohe fakid. No. Ma vaatasin alati neid tüüpe ja kadastasin nagu. Yeah. Alati. Aga lihtsalt, aga võibolla ongi lihtsalt see, et mul ei ole lihtsalt hea treppi olnud. Näiteks kunagi, vaat, mõtlen, et vansi slipid olid moes. Yeah. Ja siis ma sain siuksed, kuskilt siuksed valged, millel oli nagu, vaata, kõigil oli muidu see musta valge ruuduline, on ju. Mm-hmm. Aga ma sain nagu üleni valged, millel oli nagu peal joonistatud nagu pusle, vaata, tükid. Mm-hmm. Et see oleks nagu mingi valged pusle tükid kokku pannud. Just. Ja ma olin nagu, teo, nüüd tuusad, vaata. Vahetund mängime mingit kulli või ukakat. Üks vend täis tallaga peale. Ja nagu täiesti sitane. Ja yeah. Siis ei olnud mingit teso värki, ma ei teadnud. Ja putsis. Game over. Käisin niimoodi. Ja mis mind eriti kettas, mis ma siis tegin, oli see, et ma nagu seda puhast ketsi, ma astusin selle peale nagu oma ketsiga. Et noh, siis muidu üks läikis. Yeah. Ja teine nägi välja nagu selleks mingi, noh. Aga see, see mind häirib algatud ossude juures. Et mul on... Mul on näiteks see, et nagu valgetid osudega ma ei lähe ennem kuhugi, kui ma ei ole mingi paar tiiru niisama. No, ma käin jalutamas sutiti. Mm-hmm. Ma, kui mul on mingi uued valget osud, siis ma käin nagu nendega jalutamas kõigepealt. Et nad, no, mul ei meeldi see, et ma lähen kuhugi, need näevad nagu uued osud välja. Et no, kõigepealt nad peavad sitaseks minema. Et siis see tundub, et nagu ma casuali tulin need osud. Jah, sul on need rough upide. Ja ma tean, neid vaata, osad teevad neid ka kui mingid timbad või saapad või sellised vaata kõvemad asjad. Et siis nad mingi full lohistavad mööda asfalti neid ja vaata mingi peksavad neid niimoodi. Et nad natukene näeksid siuksed välja, yeah. Need on käidud vaata või niimoodi. Seda, ma ütlen, kui nii kaugel tega just nagu ongi mingi kriis kaota valgetega. Tõenäks mul ei ole nagu väga palju valged jalanus. Aga noh, lihtsalt on lihtsalt on nii kontrastne asi ka vaata. Et noh, muidugi selle puhul, kui on siuks slipanide kõige peal astama, siis kui materja ka tõmbab peal kõik sest. Ja see, et sa ainult üks jalg. Ja seda teist, ma ei tea, mis... Mille sisse see poiss enne nagu astus? Aga ma ei saanud seda teist ketsi, ma tallusin selle, ma ei saanud seda sama mustaks. Ja siis lihtsalt rokkisingi seda, et noh, üks jalg oli mustem, noh. Täpselt nii ongi. Jah, vahel peab tegema lihtsalt niimoodi, noh. Peab üle saama nendest irunest. Aga ma ei ole ka valgeid ketsi osa. Mul on nagu see teema ka, mul ei meeldi Air Force'id meeldi, jah. Nagu mul on veits see teema. No vaata, võibolla see nagu haakub sellega, et mul on nagu siuke nagu veidrik või nii. Ma tahaks nagu mingit, nagu mida kellelgi väga ei ole, vaata. No, but... Ja kuna nagu nii paljudel on, ja I get it, kets näeb nagu cool välja või nii, aga ma ei ole kordagi nagu mõelnud poes, et ma tahaks. Või siis vaata need mingi, Air Force'id on üks, siis vaata, Sander armastab neid. Air Jordan on. Ja nendega on sama, okei, okay, I get it, mõned colorway'd on suht coolid. Seal ongi, ma arvan, kõik ongi ultimate colorways ja see on see, et nagu kus sa ostad, millised sa tahad, millis poodis sa ostad, aga see ongi see lahe siis, et need valikud on nii palju, et nagu maitse peab kerinevad olema ja see on üli normaalne, et noh, see on see sama story, noh, need samad osud, noh, ainukene põhjus, miks ma need ostsin, ma ostsin need Adidas outletist ja see oli siis niimoodi, et ma mõtlesin, et noh, et need on nii absurdsed asjad, et nagu outletis, noh, need ei maksa nagu palju, et tavai, et ostan.
No need on kõige venelaslikumad. See on nagu homaas nagu Tänile lihtsalt, et ma näeks Tänni neid kalmas küll. Oo, ei täiega, noh, ta on lihtsalt noh. Või võtta need DC-d, mis ta nüüd ostis. Kohutavad. Ma olen nii koledad. See on kõige koledam. Ma iga kord, kui ma näen neid. Yeah. Ja ma ei taha nagu tema maailmas need on ägedad. Tema maailmas need on sama ägedad, nagu see teip on siin ümber. Noh, ja minu yeah. maailmas on see lihtsalt, noh. Häirivad, jah. Et miks? Ja, et noh, ma tean, see maalri teip, ma olen noh, see, noh, värvime ja võtame ära, et noh, yeah. teeme siis nagu töö ära ja siis võtame selle teibi ära, et see on maalri teip, et noh, et mis siin toimub? Ei, mul mees, kui ta need ketsid sai, siis ma tegin talle selle väikse dissi, no lihtsalt aega, no vaatame, tõgame kogu aeg, ja siis tal oli nagu see, et tõits, joo mees, vaata, uued dissid, siis ma ütlesin, et Üldse kontseptsioon, et uued DC-d, et noh. Kõlab nii naljakalt. See on jah nagu, et oota, kui vanad me oleme. ja just see, kuidas ta ütles, joo mees, vaata seda, uued DC-d. Ja siis ma just ütlesin, ma ei usu, et DC uusi teeb. ma tegin talle selle väikse, vaata. Mis oli mõelest väga hea. Sest nagu, aga tal on, noh, aga see on lahe, et ta nagu proovib, sest jah, ta nagu... Vaata, me ei ole väga sarnased tüübid või nii. Ja siis ta proovib, noh, ta teab, mul on mingi veits meil ketsid yeah, ja nii. Yeah. Ja siis ta nagu proovib, vaata ka nagu vahepeal samast. Ma proovin temaga ka, ma vaatan ka vahepeal mingid veidred asju, vaata, noh, minu jaoks veidred asju on ju. Lihtsalt, sest see on nagu pull nagu õppida tundma, vaata nagu lähedas inimesi on ja proovida nende asju. Ja aga see oli nii näeks jäägust tundi, meil, vaata, sa, uus DC, ta oli nagu nii happy. Ja siis see shutdown kohe ja siis ta oli mingi, ei, päris aga. Ja rohkem kohe, aga tal sobivad need üli hästi. Talle sobib, ta on õnnelik, ta kannab välja, inimene naudib nagu pajoolmin, see ongi kõige olulisem, aga noh. Ja see on vahepeal see, millest nagu, mis ma tunnen, et nagu mitte koomikud, nad ei mõista nagu seda, et kui ma panen talle puid, et nagu DC-d, need ei ole uued, need veidard välja, siis ma ei mõtle seda nagu pahaga, mul ongi see, et see on lihtsalt naljakas ja I love it, nagu rocki edasi vaata. Täpselt. Et jah, see on kuidagi... Ei, ta on nii naljakas tüüpiliselt. Kõik see, et tal on see joobi jope. Ei, no, see on see full package lihtsalt. Jah. Ta kannaks nagu oma isa riideid. Välja arvatud DC-d nüüd on ju. Aga vaata, vahepeal ta olid, mingid, mitte mokasiinid, aga vaata, seal mingi üliveidra, vaata, selle ninaga ketsid. Need mingid üleni mustad. Tead, vaata need, mida nagu 40-ndates mehed armastavad. Need, kus need on mingi ABC kinga, mingi... Ma tahtsin küsida, et need on nagu NS kinga generic, ja, generic kets lihtsalt. Lihtsalt, jah. Jalanõu. Jah. Toode, jalanõu. Jah, täpselt, jah. Aga mingi, noh, võibolla on mingi firmakas, vaata. Aga Bugatti. Jah, täpselt, mingi Bugatti või mingi siuke. Et sa oled nagu, no jule. Ei, see on täiega. Ei, mul on nii palju seda, aga see on teise poole pealt, see ongi nagu nii lahe, et lihtsalt, noh, ei huvita, ei taha, et ongi nagu, ja see ongi see, et minu maailmas ei mahu pähe, et sükkene jalanu võib üldse jala ümber olla, aga nagu teise poole pealt, hii on siit, hii roksid, hii lapsid. Nagu... Sest minu mõelest palju igavamaks see, kui kõik käiksid nende Jordan ühtedega. Ja mis on suut reaalsus täna. Ja mul ongi nagu see, selle, ja siis mis ongi minu oleks nii naljakas, ongi see, kui ma näiteks lähen ka mingi nagu füüsiliselt poodi ketsoosma, mida ma teen nagu üli harva, lihtsalt sellepärast, et netis on nii palju paremat tiilid. Nagu sa saad mingi 120 eurised ketsid vahepeal 30 euriga, siis miks ma peaks nagu poest ostma. Aga kui ma vahepeal poest käin, siis näiteks, ma käisin nüüd ükskord, ma käisin poolsi seal... see, mis neil on seal ülemistes, vaata, vaba ja see. Ja nad on panud välja mingid Jordanid asjad, vaata, seal kõik. Ja siis see, kus näed järjest mingid noored coolid tulevad, vaata, siis kõik lähed, ooo, need on nii bängerid. Mul on nagu see, et no jaa, aga teil kõigil on need. Kõigil et kas te ei mõtle nagu, et mingi veits teissugune suits oleks võibolla ägedam. Aga no ma ei tea ka, vaata, noh, see on nii, no mõnedel on lihtsalt see ka, et kõik kannavad, see on lahe, juu siis ma ostan ka, noh, et need ei koti isegi kets, vaata. See unikaalsus ja nagu see pool. Vaata, see on ka see sama, mis me rääkisime ka, et sa ei taha ka, vaata, sellest mustrist erineda, sa tahad oma nagu sisse sulanduda, sa ei taha olla, sa ei taha eristuda välja paista, sest et lihtsam on nagu mitte olla see, no lihtsam on mitte riskida, selles vanuses eriti. Jaa, võibolla küll, jaa. Siis mul on üks sõberge, ma väga armastan ka, et üle see vend on, ta on nii naljakas. Ta, no ma ei saa öelda, et talle ei meeldi muusika. Aga teda vab Shea koti muusika. Ja see on nii naljakas, kuidas selle vennaga nagu, noh,
kunagi nagu varasemalt me käisime rohkem suvel festivalid asjad ja tal oli kogu aeg see, et tavai mees, viie miinuse kontsert, lähme, pull kino. Ja siis nagu, ja kui vaata viis minust tuli siis algus, ta oli ka nagu veits juhu, vaata cool, kõik jagasid mingi YouTube linki yeah, asju, vaata. Ja siis ta, tema kaudu ma sain teada, et seda jagas. Ja siis ma olin mingi, oh teem, et nagu sa leidsid mingi mussi, mis sulle meeldib. Ta oli mingi, ai, lihtsalt kõik kuulavad seda, kõik on seal peol. Ma tahan lihtsalt seal peol olla. Ja see oli nii naljakas, kuidas ta oli valmis reppima. Nagu, ta oli üli läheda, et rämmari tatokat teha lihtsalt selle pärast. Et olla. Ja lihtsalt, et fuck it, kõik teevad, ma teen ka, tundub pull, ega mind nagu otseselt ansambeli koti, aga tal meeldib see nagu melu selle ümber, mis oli nagu väga lahe. Ja. Ei, kuigi nagu nüüd, kui ma kuulesin seda, vaata neil on see uus album, vaata, või kuidas nüüd selle kohta öeldakse, see ei ole album, vaid nüüd ütlevad, mis see fancy sõna on, see mingi EP või? EP, jah. Episood? Ma ei saa, tegelikult seal mingi teine see on ju. Ma ei tea, mis see on. Ma vihkan seda, et öeldakse EP. Kõigil on mingi EP. Jah. Ütle album. Tegime. Ja siis see, aga see uus bängib. Ja kui ma kuulasin seda, see E95 lugu, vaata. See on mingi veits, mingi Smilersi vibe muidugi juures, see on ju kõik see. Aga nagu, kui see lugu käis, siis ma nagu, mulle vahepeal meeldib nagu, ma ei saa öelda, et ma nagu irooniliselt. Aga mulle meeldib vahepeal nagu minna nagu all in ja nautida mingit asja. Mulle meeldib nagu isegi rohkem kui see asi, mulle meeldib lihtsalt ennast niimoodi välja elada ja nautida. Yeah. Muist pängib, ma vaatan naisele otsa, nagu sõitsime autoga mingi Tartu või kuhugi kahekesti. Keerisin põhja, ma lasin see lugu mingi 18 korda vist. Ma panin lihtsalt, see hakkas läbi saama otsas peale vaata. Rooli pealt ma lähen tõmbata seda nuppu uuesti algusesse. Uuesti. Ja siis ma võin teha seda, nagu mul on täiesti savi. Ma võin kuulata ühte lugu mingi päev otsa ja mind nagu ei häiri see. Ja siis ma nagu vaatasin naise otsa, mõtlesin naise, türa, ma vist teen rämmari tatoka. Nagu mul savi, see on mu esimene ja ma vist teen. Et lihtsalt nagu fuck it, see on nii hea lugu, see moment. Ja kui tolel momentil oleks saanud püstol lähedal. Oleks tulnud. Ma oleks teinud, nagu see savi. In the moment. Samamoodi ja ma naudin seda ka, vaata see scooter, see one. Seda selleks teha. Oh my god, ma kuulesin seda üks päev ka niimoodi, et lihtsalt tuleme koju mingi päev. Ja see on nagu lemmik asi, kui me tuleme koju ja me oleme naisega nii erinevad. Nagu naine armastab seda, et kui me tuleme koju, siis tal on meil hakata mingi tegutsema, mingi hakkame süüa tegema või nii. Juba see mõte sellest ajab mind stressi. Yeah. Ma tahan fannida enne, ma ei saa hakata süüa tegema. Lõbus peab olema. Täpselt. Ja ma toon koju ja siis ma lihtsalt täiesti lambist, noh, pole nagu mingi, ma ei tea, mitu aastat kuulnud ühtegi skuutri lugema tegi niimoodi. Ja lihtsalt mul tuli meelda see, vaata, see one'i, see yeah. Ja siis ma nagu, ma juba nagu, kui ma nagu noorena sa nägin, siis mul on juba see, et oh, noh, et see on nii naljakas kontseptsioon. Et see vend karjub oma palli mikrofonisse ja publik on ja siis sõnad ka. Always hardcore. Ja siis I feel hardcore vahepeal ja kõik see ja ma pain selle peale, laulan kõvasti, teen kogu aeg kose ja see on siuke hea lugu, millega sa saad nagu kogu aeg üle võlli minna. Et ma tegin vahepeal nagu lihtsalt mingi nokitsus ja vaikselt tegin always hardcore. Siis teen mingi väikse pausi, noh naine juba mingi, mida? Noh, naerab, sest ta on nagu see, et see on nii idiootne, et ma teen seda. Ja siis ma ootan selle nagu mingi väikse pausi ära ja siis ma lähen täiesti noh, nagu nii haisse, kui sa saad minna. Ja terve õhtupoolik. Lihtsalt läksime skuutri auku, kuulesime ta uusi lugusid, tal on mingi Fuck 2020, ma ei tea, kas sa oled kuulnud seda. Ei ole, aga... Anti-maski lugu. Oh, veel parem. See vend... Ta tundub küll anti-masker. Ei, kindlalt. See, noh, off-all teeb, noh, ta on nagu Elvisega käes kinni, noh, nagu tema ja Elvis, noh, lõpuni välja lihtsalt, noh. Ja just see, vaata, mis ta... Always hardcore. Ta on alati, vaata, selle madala waistiga. Jah. Teksad. Jah. Mis nagu ei ole mitte kunagi head välja näinud. Aga ta on alati see madal waist teksad, mingi veidra, blingi ja mingi neetidega särku, vaata see, need ketid asjad, sõrmused, see soeng. Kui suurest tegelikult, kui päris ausala, Nublu on veits meie skuuter. Ta näeb välja nagu see skuuteri laulu, vaata. Aga ja
ja mis ta siis seal uues loost, vaata noh, ta muidu on alati on idioot, seda on mingi how much is the fish ja nagu see, et ta ei oska inglise keelt vist. Ja nüüd oli tal see, vaata mis ta oli, lugu algab, I don't give a penny. Fuck 2020! Ja siis lihtsalt läheb peale ja nagu, kui ma oleks muusik, ma teeks täpselt seda sama mussi. See on nii armas küll. See tundub kõige lõbusam stiil, mida teha. Jah. Sest see on alati fun. Ei, see on väga fun. See on väga fun. Ma pean koju kuulama minema. See on nüüd puhutav. Jah, aga ma ei tea, me võime ka wrap upida. Teeme wrap upi, jah. Teeme wrap upi. Aitäh, et sa tulid. Muidugi. Millal pärandus või sina saab? See on väga hea, et sa teed seda. Ma ei promo kunagi, ma unustan alati ära. Noot. Tulge, kuulake, ma pean episoodi homme üles, ma loodan, ma saan hakkama sellega. Siis see laupäev, tulge, kuulake päranduse poissi Haapsalus. Kaspar teeb sooja ka. Pühapäeval on mingis teises kohas. Ma ei mäleta praegu peast. Tuuri sitaks palju kohti enne, et jõuate igale poole. Ja tulge vaadake, see on unofficial banger tuur, sest naljad on bangerid ja näeme tuuril. Kasparit saab näha seal tuuril, Kasparit saab näha, Sandri teid ka sooja, Reedel Venes, jah. Reedel oleme Venes mõlemad. Ma olen näha nagu Tanni Cancel tuuril. Oh my god. Selleks, sa võiksid seda reppida ja... Ma teen endale oma tuuri särgi vaata, kus mul on... Yeah. Danny Cancel Tour. Danny Cancel Tour, jah. Yeah. Ja siis paned date spending. More coming soon. More coming soon. Yeah. Ei, aga see on väga hea. Mu karjärile sobib. Muidugi. Ei, see on väga hea. Super. Kuule, aga tavai. Suureid tähed, et te kuulasite. Olge musid. Ja babush. Miks magan jälle? Diivani peal, miks magan jälle? Ma diivani peal, miks magan jälle? Diivani peal, miks magan jälle? Ma diivani peal, miks magan jälle? Miks magan jälle ma?